Иштта мегаш ду суна, ца хийций, цхьа мила ву аьлчахьана, вистхуьлуш верг мила ву, цӀе елларг хуьлуш ву-кх вистхуьлуш верг, хуьлий? Вистхуьлуш верг бецар гойтуш хуьлу, цӀе гуш верг микрофон дӀаяйинарг хуьлу. Дика ду. ТӀаккха, Аьрзби, вай тахана дийцан лерина хӀун дара хьоьга дийцийта, вай нохчийн гӀиллакх а, гӀуллакх а, тӀаккха вайна юкъахь хила безаш болу ларам а, вай вовшашца ийна хилар, вай вовшашца кӀеда хилар, тӀаккха оцу хьокъехь дуьйна хьоьга цхьа жимма дийцийта лаьара суна, тӀаккха хьан аьтто балахь, Аьрзби, и цхьа жимма коротко эр ду-кх вай, хьан биографи яц, ахь иза а хьахийча дуьйна, иза а вайн чӀогӀа ладаме хир дара-кх дуьйна тахана. Сан цӀе Абу-Бакар ю, Аьрзби тхан фамили ю, фамили цӀе ю Аьрзби. ТӀаккха сан 61 шо ду, ЖимчӀатара а ву со, тайпана бено а ву со. 98-гӀа шарахь арара цӀа вирзича, нохчийн хӀума тишделла а дайна, хӀетахь сан 27 шо ду. Иштта нохчийн мотт дӀабоккхуш, гӀиллакх дӀадоккхуш хиларна кхета а кхетта, тасавелла ву со кхунах. Иштта тхан беш некъ бу-кх вай хӀокху тӀехь. Нохчийн маттаца а, нохчийн къоман бакъонца а, маршонца а чекхдолу гӀерташ дохку вай. Дика. ТоӀам буй? ТоӀам бу хьуна, Абу-Бакар. ТӀаккха хьайн къамел, хьайн паргӀат дӀадоладан мегар ду хьуна, иштта вай нохчийн гӀиллакхах лаьцна, оцу хьокъехь лаьцна вай ладогӀар ду хьуна, иншаллахӀ. Билгал ца даьккхича, нохчалла бохург дийцина а вер воцуш, 100 том язъян Ӏилма ду. ГӀиллакх ахь цхьаъ билгал ца даьккхича, муьлххачу хӀуманна гӀиллакх ду вай. Ахь цхьа билгал яьккхича, цхьа дакъа билгал даьккхича, тӀаккха суна стенах ала деза, стенах оьшуш хуур ду. ХӀинца масала, хӀокху вай пармахкахь ду вай, вай цӀахь а дац вай. ТӀаккха хӀинца хӀокху арахьа долчу вай нохчийн къоман, вай вовшашна юкъахь ду хьуна ларам, лерам, и муха хила беза ду хьуна. ТӀаккха хӀинца дукхах долу хӀума вай политиках хьакхаделла ду вай кхузахь аренца ду, ша верг а цхьа агӀо, цхьа политика лаьцна, тӀаккха кхидолу хӀумаш вай цхьа иштта цхьа тидаме лоцуш дац-кх вай. ТӀаккха тахана вай бакъдерг дийцича и политика йийца Ӏалашо йолуш дац вай. Делахь а кхузахь ду хьуна хӀинца вайн магара цхьацца нах, шайн цхьацца тобанаш шина а ду хьуна, нах бу вайна лелаш ду хьуна. ТӀаккха оцу наха а ду хьуна цхьацца шайгара хӀумаш а леладо. ТӀаккха оцу хьокъехь вай тахана муха хила деза вовшашца, вай хӀун дан деза аьлла, оцу хьокъехь иштта хаттар ду-кх вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Уггар хьалха вай гӀийла долу дера, боху ас иза, вай кхетам гӀелбина, вай уггар хьалха чӀогӀа ларбан безарг йоӀ бӀаьрг санна вай мотт бу. И мотт ларбеш волуш стаг вуй, иза кхечу хӀуманна само еш хуьлуш ву. Мотт ларбеш ваций и, цуьнан цхьанна хӀуманна само яц. Цуьнан бала бац шен кисанний а, шен томанний бен. И стаг нохчалла лаьцна Нохчийчуьра араваьлла ву иза, цуьнан деда, цуьнан да дика стаг хиллехь, нохчи хиларх. Институте доьшуш воцуш институт студент дӀавоккху. Балха тӀехь ларош воцуш волу стаг балхара дӀавоккху. Бусалба динца ларош, бусалба дин лелош воцург дино аравоккху шена чуьра. Иштта нохчаллий ду шен дозанаш, ша лелош воцург шена чуьра аравоккхуш. Уггар хьалха ларбан безарг мотт бу. Мотт ларбеш волу стаг шен къам лору, шен дай лору, шен доьзал лору. Ша ларар совнах. ТӀаккха оцу хьайн къомах хьабевлла болу нах, хӀокху дуьненна тӀехь, хӀокху иттех миллиард адаман юкъахь хьайна уггар гергарниг вуй хаа деза, хьайн къоман маттах кхеташ волу стаг, хьан мотт буьйцуш верг. Нохчийчунна атта ву нохчо бух тӀе кхиа, ледара велахь, яхье ваккха, гӀо де аьлча, хӀан-хӀа олуш Ӏедал дац цо мел ледарчунна. Хьайн нохчийчуьнга бен хьуна гӀо де хьо даго вита а ца вита, яхь йолуш нах ду вай. И яхь меттах яккхалуш ю гӀелвеллачунна, гӀалат ца волуш цхьа а вац. Амма вай аравоккхуш валахь, чу ван меттиг йитина ю вай. Дохко ваьллий, нисвеллий и стаг юьтуш ю. ТӀаккха вай бух вовшийн ларам тӀехь бу. Оцу ларама, и ларам ларбеш хӀоттийна гӀиллакх ду вай массанхьа, и ларам ларбеш хӀоттийна ду и гӀиллакх. Лараме дӀа ма деллина вай дов долу вайн юкъахь. Лараме доцуш долу къамел ира хуьлу, хьан сий тӀе кхуьйцуш хуьлу. ТӀаккха вайн юкъахь дов долу. Жима хӀуманна тӀехь Ахь соьца ларам хӀунда бохийна олий. Цундела вай ларбан безаш берг ларам бу вовшийн гӀиллакх долуш. Оцу массо а хӀуманал а ша долу, шен чохь долуш долу мотт ларбан безаш бу хӀораммо, меттан хехо хила везаш хьакъ ду вайна тӀехь. ЦӀахь чул а уггар лахара итту сов хила дезаш ду вай, вешан хӀуманна хехахь, вешан хӀума лардеш, чохь доьзалехь. Иттуза чӀогӀа, хӀунда аьлча чуьра арабевлчи, нохчийн дахар дац, нохчийн кхетам бац кхузахь, Европехь. Нохчийчохь цӀахь ца хилчахьана. Вай цӀахь хьо велахь, хьо чуьра араваьлчи, эццахь арахь воккханиг ву, хӀара мегар варийла, мегар дац хьуна, муьлхха олу масала. Шен дика вонехь дона волуш, и ша хьалакхуьуш вай къоман юкъахь кхуьу иза. Шен къоман гӀиллакх, Ӏадат девза цунна. Арахь долу вайна и ца девза, вай чохь бен дац и лардар. Цундела боху ас, иттуза лахара чӀогӀа хила дезаш ду мотт ларбар, гӀиллакх лардар, вай къоман Ӏедал, Ӏадат лардар шен чохь чӀогӀа хила дезаш ду, чуьра ца хилча арахь хир дац иза. Иштта доцца эр ду-кх ас. Абу-Бакар, тӀаккха хӀинца вай кхузахь Ӏаш долуша, вай бераш вай хьаэцча, оцу бераша, оцу чохь чул а алсам хан оцу ишколехь йоккхуш ю-кх цара и хан. ТӀаккха оцу шайн ишколехь хиларе терра дуьйна, вайна чул дукха оцу школехь го-кх уьш дуьйна, оцу учительшна тӀаккха дуьйна, и шайн ойла яра, оцу хӀуманна, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиара а цара, хӀокхеран маттахь иштта ойланца холу-кх уьш. ТӀаккха хӀинца оцу школера уьш цӀа бирзича, вай чохь дуй хьуна, церца оцу и нохчийн матте уьш тӀебахкийта дуьйна, и муха, и цуьнан цхьа программа юй вай дуьйна, иштта дича, бакъахьа хир дара иза аьлла дуьйна, цунах лаьцна цхьа хӀума хаьий хьуна? Программа яц, ас сайна хӀоттош йолу программа ма ю сан, ас нахе йийца а йийцина оцу чохь. ТӀаккха хьажгар йина ас, видео ца аьлла, хьажгар олу ас, аудио ца аьлла, аздар олу, вай матта дешнаш ду уьш, ас сайгара леладахь. И бохучул гӀоле хета суна. Оцу кепара ас цу тӀе доьгӀна дара, ас цӀахь чул а чӀогӀа тидам хила безаш бу чохь, арахь долчу вай, оцу доьзална шен гӀиллакх, мотт Ӏамош. Ас масала хӀун до? Пена тӀе яздой дешнаш дӀаяздо ас, ширнаш ца девзаш. Пена тӀе яздой цхьана шина баттахь чохь кхаза а кхозийта дуьхьал вай кхеташ долу дешнаш яздеш, кхечу маттахь. Юха хоьтту ас ваха а хууш бой, хӀара хӀун ду? И кехат дӀа а доккхий. Хиъначун совгӀат до ас масала. ГӀазкхийн маттахь юкъа дош юкъа Ӏоьттинарг соне хӀоттаво ас, компьютерца ца хоуьйту ас цхьана кӀиран я шина кӀиран, я ара ца волуьйту ас иза. Цо немцой, французой, гӀазкхийн дешнаш юкъа Ӏитташ дуй? Цуьнца иза дис ца веш, цуьнца мотт дуьхьал цо санна буьйцуш волу воккханиг вуй, цунна и таӀзар дар, ара ца валийтар, шозза сов доккху ас масала. Иштта догӀана чохь ларбан гӀерташ ваьллина со и мотт. Ас сайна лелош дерг и ду. Нохчийн мотт бийцарал совнах цаьрга ларбеш. Меллаша жайна хьа а оьций, нохчийн маттахь ду. Фольклор ду соьгахь. Берийн туьйранаш ду оцу тӀехь. Везачун компьютер чохь хьуна деза жайна долуш ду вай матта. Хьа а оьций, оцу тӀера хӀуманаш дуьйцу ас царна, вай дайшкахь хилларг дуьйцу ас царна, вай гӀиллакхаш дуьйцу ас царна. Чубалийна арара бераш чудала ваха хуий, цаьрца ду ас. Ӏаш кегий нах хилахь, царна тӀе а воьдий, цаьрца а лелабо ас и болх. Цхьа а къестош вац сан. Къахьега дезаш ду, оцо бен вай доьзалех вайга нохчий балур боций хууш, къахьега дезаш ду. Уьш бовш бу вай, вай царна мотт, гӀиллакх ца Ӏамийчи, уьш вайх дӀабовлуш бу. Ишколехь цӀахь чул дукха ца хуьлу уьш. Ишколехь цара мел дукха даьккхичи, 6 сахьт доккху, йисина хан цӀахь ю. Шен цӀахь болуш цаьрца болх бан беза, кӀирнах уггар лахарчу барамехь, ваха хууш царна къамел дан деза цара. И болх айса лелош берг бу ас шен буьйцуш берг. Дийцарш а дуьйцуш, баккхийчара лелийнарш а дуьйцуш, къонахаша лелийнарш а дуьйцуш. Хьан оьций жайни тӀера цхьацца кинча тӀера долу хӀуманаш дуьйцуш, я царна деша а доьшуьйтуш, массаьрга нохчийн мотт яздан а Ӏамадайтина, массаьрга нохчийн мотт Ӏамабойтуш воллуш ву со. Ас нахе дийца дуьйцуш ву, сан дийца бакъо яц, ас сайн чохь Ӏамош дац. ТӀаккха цуьнан стом хӀун бу? О бераш мотт цӀена буьйцу олу, Далла бу хастам. Иштта болх ца бича ца хуьлу цхьа хӀума. Амма уьш вай бовш бу, вай царна мотт ца Ӏамабахь, мотт ца ларбахь. И ду-кх сан цунах ала. Дика ду, хӀокхуза, Муса, хьо вара моьтту цунна хаттар дан лууш. Муса, хьайн хаттар де ахь. Хьоьга боху ас хӀорш. А, хьоьга боху. Абу-Бакар, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Сан хаттар хӀун ду хаьий хьуна, нохчалла, и нохчалла олучу тема суна цкъа йийцина ца Ӏаш, даиманна йийца, дуккха йийца а йийцина, вай тахана хӀокху аренца долу нохчашкахь коьрта чохь хилийта лаьа суна и нохчалла. ХӀунда аьлча нохчалла вай дӀакъаьстинчул тӀаьхьа вай цхьа а тайпа а доцуш къам хуьлу вай. И нохчалла суна коьрта ю вайгахь хилийта. ТӀаккха тахана шу тхоьлла баккхий бу, тхо шул кегий ду тӀаккха. И тӀом бахьана долуша, оцу тӀамо Ӏевшина шу а ду, тӀамо Ӏевшина тхо а ду, тӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу тхуна, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу, тхуна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъор ду. ТӀаккха гӀаттам маттахь аьлча, и разрыв поколения олу цунах. И нисъелла кхузахь, тӀаккха и нохчалла тхуна мелла а девза и, хӀунда тӀаьхьа тхуна хьабогӀучарна царна ца девза и нохчалла. ТӀаккха сан хаттар хӀун ду хьуна аьлча, вай дӀадогӀинчу хенахь, цу хенахь 13 шо а даьккхина, окончательно вопрос чеченский, ну, вайнахский вопрос решить дина, Сталинца вай кхайкха, вай иштта къам хир доцуш санна, вай догӀина, вай Ӏевшина, вай дукха бохамаш хилла-кх вайн. Оццул къизаллехьа 13 шо а даьккхина вай, 13 шо даьккхинчул тӀаьхьа цӀа даьхкина вай, цӀа даьхкинчу хенахь вайгахь долу гӀиллакх, оьздангалла, мотт, Ӏадат, и ша мел долу цӀа деана вай. ТӀаккха тахана хӀокху Европехь ду вай, 13 шарал сов даьлла вай бакъдерг дийцича. Делахь вайна тӀелаттош бала а бац, юртара юрта ваьлча, 25 шо хан тухуш а яц вайна, тӀекхача а йиш ю вай, тӀаккха мотт Ӏамо а йиш ю вай, дин лело а йиш ю вай, масала, тхо долчу махкахь кхоъ ву я пхиъ ву мотт суна, цхьана мотт буьйцуш школьник нисвелча, царна шайн учитель Ӏедало алапа луш, учитель латто а аьтту бу. ТӀаккха цу хенахь и нисделла вай, а тахана и нохчалла карара хӀунда долуш ду вай аьлла, и хаттар ду-кх сан. Оцу хаттарна жоп долуш ду шен бух болуш, вай дийцина а ду иза. Цу хенахь хилла болуш болу нохчий муьжгаллех ийна бацара. Уьш нохчийн маззакъ а ваьлла, нохчийн нах бара уьш, шайн кхетамца, шайн хьажарца, шайн мотт хууш, шайн гӀиллакх лардеш. И кхетам дийна бара цу хенахь. Цара и дийна цӀа беара и кхетам. И чкъор дӀадаха, вайна гӀаш кхиийна долу чкъор хьала а кхиийна, вайна церан муьжгалла ду вайна чохь. Вай церан киснаш дуьйцу, нохчийн киса дуьйцуш стаг вац тахана наггахь бен. Церан маттаца, церан ишколашца, цара вай хьаьшна, ассимиляци йина вайна. Вай духовный ассимиляци ю вай йинарг. Нохчийн къоман сий лардар, нохчийн къоман мотт ларбар, цуьнан кица лардар вай дайделла. И бахьана долуш, вайх ах гӀазкхий дина вайх. Кийрахь, синкхетамца. Ах даьккхича баӀар, дийна долчун кагдан хала хуьлу баӀар. Аса цхьа къамел юкъахь аьлла а ду. Ах даьккхинчул тӀаьхьа дохо атта хуьлу диснарг, шина пӀелга кагло иза ах даьккхинарг. Вай баӀар дохийна, вай ах даьккхина оцуш ду диснарш тахана. Нохчалла боху доккха Ӏилма ду, оцу чохь дерриге дин ислам ду. Дин ислам чуьра хьаэцна хӀоттийна ю и нохчалла. Вай пайхамар валий, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхале пайхамарш дуьйна дин чуьра, пайхамаршкара низам хьаоьцуш, чӀагӀдеш, иштта охьадеана ду иза. Тахана и довзар гӀийла хилий терра, мотт бовзар гӀийла хилий терра, вай тахана гӀелделла. Кхетамца, лазамца, сийца, и лардарца. Бахьана и ду, мотт ца хаар бахьана ду дерриге. Маттаца дӀадолу. Мотт хьалабели къоман синкхетам хьалаболу. Мотт вахьа бахана оцу къоман, цуьнан кхетам вахьа боьду, цуьнан ша дезар, ша ларар, шайн хӀусур дар вахьа доьду. И вахьа дахана вай цкъа а ца хилча кепара. Цундела тислуш ву со хӀокхунах. ХӀара дуьйцуш, хӀара мотт буьйцуш, кхуьнан бакъо юьйцуш, кхуьнан маршо юьйцуш, кхуьнан хазалла юьйцуш, сайна Дала деллачунна баккхийчаьргара хьаэцнарг дӀакхачо гӀерташ воллу со. Вай чохь баккхий нах гуллуш, хьоьга лаьттина, кхеташо лаьттина ю вай чохь. Со жима бер долуш дуьйна, неӀарехь лаьттина ву со царна, бераш тӀе гата а тесна, царна гӀум ма гӀийа, Тасик ешнийн куьг дилла, ламаз эций, деара лаьтташ кхиъна ву со, 15 валлалц. Эццара хьаэццаг и довш дохош, дадайн со цӀа вирзаш арара доьша вахана аьлла, арме воьду деша вахана, 10 шо вахана дӀаелира, 27 шо кхаьчна со цӀа вирзаш вай хӀума дохийна, духуш лаьтташ. Оцу баккхийчара хьан деанарг сайца арахь, кийрахь кхаьббарг дохош лаьтташ дайча, тасавелла ву со кхунах. Со охлу ву аьлла тасавелла вац, сайга далуш дерг дийр ду ас аьлла. Далуш дерг вайга Дала жоп доьхур долуш ду, ца далуш долу ницкъ ца кхочу вай Дала жоп доьхур долуш дац. Вай ларбан безарг мотт бу, мотт ларбина вай вовшийн лорур ду. ХӀунда аьлча оцу матта чохь берриге ларам бу хьан. Дерриге матта чохь ду. Къоман са ду и мотт. Къоман ага ду и мотт. Нохчийн матто нохчий кхиабо, гӀазкхийн матто гӀазкхий кхиабо, японийн матто японцаш бо, китайн матто китайцаш бо. Шен амал царний. Мотт бу вай ларбан безарг, оцу чохь ду дерриге юха ала. Нохчалла бохург нохчийн маттахь, Ӏарб мотт буьйцийла ма яций вай вешан маттахь. Вай хьадисаш Ӏарб маттахь дуьйцийла ма яц, вайн Ӏарб мотт ца хаьа. Дала хьуна тӀе а ца диллина хьайн мотт бай аьлла. Нохчийн матте даьккхина ду нохчаллин чохь дерг. Нохчийн матте даьккхина ду вай лелош долу гӀиллакх, Ӏадат шайга бух болуш, суннат чуьра бух болуш. Къуръанах бух болуш дерг бен вай гӀиллакх, Ӏадат дац, доцуш дерг вайниг дац, дӀадаккха дезаш ду юкъадалийнарг. ГӀаша коша доьллина дукха йоккха акхал дукха хӀумаш ду вайна юкъахь. Зуда герз лело, герз кхосса магийнарг нохчийн Ӏедалехь йиъ меттиг ю. ХӀара герз хӀунда леладо аьлча, Тайми Бийболатера вахьа дохуш ду, 200 шо хьалхалера дийцар вай. Оцу деанна юкъахь догӀун аьлла-кх цо, йоӀана тӀекхевдинчохь эццахь тоха а лелош ду ша. И йоӀ ядочу меттехь тхан гӀиллакх ду бохуш, дац Ӏуьрана нохчийн гӀиллакх. И йоӀ ядочу меттехь герз тоьхча чӀир йоькхуш яц, йоькхуш хилла а яц. Иштта коша доьхкина хӀумаш дуй, царах цӀандала вайна маршо еза, мотт денбан а вайна маршо еза. Массо а хӀуманца дарба маршо ду. Маршонца ду дарба. ТӀаккха цундела мотт, маршо, бакъо цхьаьний дуьйцу вай иза. Уьш вовшах даккхалуш дац. Нохчийн къам дахалуш дац шен маршо йоцуш, хӀара леш ду, тахана дуьйцуш муха ду маршо ца хилча? Цундела кхуьнан хьалха даьккхина доӀа ду: марша волу хьо, марша гӀойла хьо, нах здрасте, привет бохучохь. Национальный пачхьалкх оьшуш яц боху цхьаболчу кегийчу наха. Национальный хилийта, ша, вайна дуьхьал беш болх бу, буса динца аяташ хьалха дохуш дуьхьал беш болх бу вайна иштта оцу нахе. Царна цӀа делахь цхьа нах тилийна бу уьш. ХӀара нохчийн хӀума аьлчи, национальный хӀума ду моттуьйтуш царна. Национальный нохчийн къам бусалба къам ду, стопроцентный. ГӀийллиш бу, ца боцуш бу, цхьа а ша кестто олуш стаг вац. Оцу къоман синкхетам бусалба нехан бен хуьлийла яц. Оцу къоман синкхетам вай матте даьккхина ду и хьадис дерг, аят дерг, гӀиллакх дерг. Вай маттахь дуьйцуш ду и, цунах олуш ду и нохчалла олий. Вай сурт, вай сифат и долу дела. Муьлхха гӀиллакх хьаэцахь, элчан хьадис карор ду оцунна бухахь лаьтташ, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу-Бакар, оцу кегийчу нахе и дӀа муха кховдор ду и тӀаккха? Царна муха кхетор деза и? Царна муха дийца деза? Кхето деза, шу ца кхета шу, хӀара нохчий вай аларх, хӀара нохчий къоман юьхь ю, хӀара нохчий маттахь ду, хӀара дин ду, дин кхетам бу нохчалла боху. Ала деза, нохчий маттахь кхунах цӀе нохчалла ю кхуьнан. Динца доцург дац нохчаллин чохь. Шамил, хьайн хаттар де ахь, ваша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу-Бакар, марша вогӀу, чӀогӀа хазахетта. Ва Ӏалайкум салам, Шамил, хьо ву? Со ву, чӀогӀа хазахетта суна хӀокху кху чу тахана вистхуьлуш, тӀаккха чу гӀара хьан аьтту хилла, Дала тӀехь беркат йойла вайши, оцу ассамблее. Амин, амин, тӀаккха. Оцу чохь, оцу ассамблее чохь цхьаьна къахьегна ма дай вай тӀаккха. Тахана оцу чохь цхьа хаттар ду сан, хаттар аьлча дехар ду сан хьоьга. Оцу чохь ахь иза аьлча, мехала хир дара, цунах пайда хир бала хета суна. Тахана тӀаьхьарчу хенахь дӀадоьдуш ду хӀара, хӀара вовшийн лерий, вовшийн сий такхийдарий, оцунах лаьцна аьлча дуй вай кегийчу нахага, вай хьалхабаьлла политика лелабеш болу нахага. ТӀаккха цхьацца болчара хӀун олу, аз дӀаолу, соьга хьааьллачул тӀаьхьа аз жоп луш дӀаолу олий. Оцу цунах бахьана дой, вовшийн лийра, оцу эфире дохкий, нахал а дохкий, тӀаккха вай гӀуллакх цул совнахь, вай гӀуллакх ден оцу Украине хуьлийла иза ден, кхечанхьа хуьлийла иза ден, вайна юкъахь дӀадоьдуш ду. ХӀара хӀума а ден, нахал а дохкуш, иза ден, вай гӀуллакх ден, вай барт боций дӀа а гойтуш, ден, вай гуттар а ден, вай хӀинца, наоборот, цхьаьна хила дезаш, цхьа барт вай юкъахь хила безаш меттиге, вай барт бац аьлла, гуттар а дӀагайта гӀерташ. Цу хьокъехь лаьцна хьо вистхилча, хьо пайда хир бара, со тахана иштта цхьа нах бу соьга хьожуш, иштта кху чу дакъа лаца гӀуллакх ца хилла сан дӀадолуш. ТӀаккха цундела иштта и хаттар дина дӀаарабер вара со хьан пурамца. Хьо чу веана чӀогӀа ден. Хаза хета суна чӀогӀа ден. Хьуна Дела реза хила ала лаьара суна чу веана. Дела реза хила. Дийсон дог вал мел йолчун хуьлу Дела реза. Вай цу хьокъехь дина кхо-диъ къамел ду оцу чохь. ГӀазкхийн маттахь мукъале ма дийца, ма ле вовшийн Ӏа тӀе. Нохчийн Ӏедалехь, Ӏадатехь магийна а дац стагана букъа тӀехьа Ӏаш стаг емал вар лера. Бусалба дино магийна доцу дера, магийна дац и, иза и ду нохчалла. Осал лерина ду. Ваха хиъна стаг гуш воцуш дона, цунна лера хӀетте-ветте гӀийбат долуш долу хӀума магийна дац вай Ӏадатехь, вай Ӏедалехь. Оцу чохь ас ма-аллара, кхо-диъ къамел ас дина ду, нагахь шуна газ делахь. Ас со хӀокху чу ваьккхинчунна дӀатосур ду шуна, цо хӀокху чу доккхур ду, шуна тешахь ца хаьа суна, хӀокху чу даккхало, ца даккхало. Масала, оцу чу вай канал ду, оцу чохь Орден Нахар аьлла. Оцу тӀехь лаьтташ дона, кхо-диъ къамел ду оцу хьокъехь. Ле ма ле, гӀазкхийн маттахь мукъале ма дийца. Барт хилар ларде, тахана. Таханлера хьал дона хӀинца. Хьалха даьккхина дийца долийна дуьнен чохь вай хьал хилча, ма ле. ЦӀераш йохуш аьлла, ас хӀинца цӀераш йохур яц ас чохь. Ӏа тӀе аьлла, чӀогӀа дона хьашт доцург ду иза. Уггар хьалха и болх оьшуш берш вай мостагӀий бу, вай вовшийн лера. ШолгӀа берш цара тирийнарш бу. КхозлагӀа берш хӀокху нохчийн сийлаллех хадийна нах бу. Мегаш доцург, мегаш дерг ца хууш берш. Муьжгийн санна, хьапар-чупар аьлла тӀеккъира шадерг шаьш дийца деза моьттуш берш бу. Уьш бу вай кхетамах дӀабевлла, вай хедийна. Царах къинхетам бу вай Дала мукъ лахь бан безаш. Цаьрца болх бан дезаш ду вай, и вай къоман бу уьш. Хьан вониг дӀа а эцна, хьуна диканиг лур вац олуш ду-кх вай. Уьш вай бу уьш. Уьш мел муха белахь а, царна дина долу дика вайна ма кхочу. Вай къоманна ма олий цаьргара даьлларг. Цундела вай уьш дӀататта йиш яц, цаьрца болх бан дезаш ду-кх вай, со сайна Дала деллачуьнца тасавелла воллу со. А гӀийла ду хьал. ТӀаккха Маршо аьлла ву, Маршо, хьайн хаттар де ахь. Шамил, кхочуш ца хиллехь, жоп иштта доцца ала ма элий ас хьоьга. Алла реза хила, кхочуш хила хьуна, алхьамдулиллах, Дела сий дойла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьара суна хӀинца оцу Шамилах лаьцна, имам Шамилах лаьцна, ахь дина къамел хазийра суна. Дела реза хила хьуна. Тахана динарг хазий хьуна? Оцу, цхьа Екатерина, оцу муфтият дакъа вахтеш, да, и вот хӀинца как раз оцу вай кегийчу наха чу кхоссинера иза, ладоьгӀучу, машалла, чӀогӀа вай бусулбачу нахана юкъахь барт беш, вайна юкъахь вай хьагӀ мостагӀалла дӀадоккхуш къамел ду иза, Дела ший догӀу дойла хьуна иза. ТӀаккха уьш чохь бе ма дац, вайн пайде дерг иштта бе ма дац. Дала мукъ лахь. ТӀаккха уьш чохь и ахь аьлла йо, и запись яри, ахь дина доккху къамел, и ссылка оцу вай протокол. Абу-Бакар, тӀаккха хӀокхузахь цхьацца нахе дуьйна хаттарш а дайтан, хьайгахь хан дукха яц элира, тӀаккха Дала мукъ лахь, хьоьга цхьацца хаттаршна жоп далийтан, тӀаккха вай мукъуьйтур ву-кх хьо, Дала мукъ лахь. Мегаш ду, мегаш ду. Асадулла, ас латийна хьуна, хьайша хаттар дан мегар ду хьуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Абу-Бакр, хьо марша вогӀийла. Шадерш марша вогӀийла. ТӀаккха вай тховса дийцаш дерг, хьахдинарг, вовшийн дийца, вовшийн ле ца луьйш, цӀераш ца йохуш аьлла, хӀума дара юха, цхьацца болу наха хаттар ди иштта дуй хьуна. ХӀинца цхьацца хӀуманна хьалха дуьйна да. Сайн цхьацца хӀума девзаш, оцунна тӀетевжина хьабаха ас. И цхьана агӀор хила дезаш дуй, я маса агӀор хила дезаш дуй и хӀума. Тахана цхьа адам ша ле а луй, юха дуй хьуна, ша вахьа а хой дуй хьуна, иштта хӀума ду вайна юкъахь лелаш. ХӀара хӀума дуй хьуна, сий тӀе кхийдаш къамел до, кхин ду, кхин ду олий олу, амма шаьш дийцучу хенахь хӀума лар а ца до цара. ТӀаккха цунах хӀун эр дара, Абу-Бакр? И ду-кх, нийса доцург ду-кх и вай бохург, оцу масийтта хьажгара тӀехь ас аьлларг и ду-кх, вовшийн сий тӀе ма кхийда, ле ма ле, хӀокху чохь ваха а хиъна, цхьа а хӀума нислалур дац. ХӀума къасточу хенахь вовшийн зӀенашка бовлий, къастаде шайн хӀума, хӀокху чу ваха а хуьлуш ца дуьйцуш. Вовшах кхетий, чай молуш, жамаӀатехь ламаз деш ду беркат. Вовшах кхетий, къастаде, вай Ӏедалехь дерг и дац, цхьанний бусалба Ӏедалехь, цхьанний Ӏедалехь дац, ваха а хуьлуш суна лера. Аьлла-кх вай дона, тӀаккха нийса дац иза, милла луьйш хилча а сий тӀе кхийдар хаза дац, дуьненан хьалха ваха а хууш. Массарна хьалха дона стаг вийцар гуттар а осал лерина хӀума ма ду иза. Цхьа хӀума нисдан лууш волчо, цуьнан шеца къасто ма деза иза, хьенех, хӀара-м нийса дац, хӀокху хӀуманна реза вац со. Цхьа стагана кхочушдерг. Вуьшта политике ваьлла стаг вуй, масала, политике хьалха ваьлла волу стаг. Цунна цхьа критика яр ша ду, хӀара хӀума дан деза, хӀара хӀума дан дика дац алар ша ду, сий тӀе а ца кхийдаш. Диканиг дика ду, вониг вон ду. МостагӀчуьнгара делахь, нийсаниг нийса хила дезаш ду. Вешера делахь, харцниг харц хила дезаш ду. Абдулхьамид, хьайн хаттар дан мегар ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Баркалла, чу ваьлла со, хазахетар вайна хьо чу ваьлла а ваши, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала Ӏараш войла хьо, Дала латта войла хьо нохчийн къоманна. Массаьрга салам маршалла ду вежаршка. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи. Хьан доӀан АллахӀ диканца бекхам бойла Дала, вовшийн пайденна дойла вай дуьненахь а, эхартахь а. Абу-Бакар, хӀинца ахь элира-кх и вовшийн лер дуй хьуна, критика ян мегар ду аьлла. Делахь а вай и критика ешченах и дагахь дерг, массарна а шайн и дагахь дерг дӀаала ма лаьа. ТӀаккха и дӀаолученах шаьш критика йо олий, Ӏиттарш йо вай наха дуй хьуна, дӀо цхьа хилла долу хӀумаш юх-юхнех, керла, керла а долуш. И критика ма яц, иза Ӏиттарш, нис, и критика цунах ца олу. Критика хӀун ю аьлча, цо беш болу болх буй, политический болх буй, хьалхаваьллачо лелош долу. И хӀума ахь дика ца дина, и хӀума ахь дика ца элира, хӀара хӀума ахь дика дина. ХӀокхахь иштта хила деза олуш дерг вовшийн хила дезаш ду, оцунах кхета дезаш ду, иштта аьлларг вай тӀеэца дезаш ду. Амма Ӏиттарш яр, сий тӀе кхийдар, тӀаккха стеган а хьуна жоп дала дог ца догӀу, ахь мел дика аьлча, ахь дуьйцург тӀелаца дог ца догӀу, шен сий тӀе кхийдаш хилча. Ӏиттарш еш хилча, тӀаккха цигахь нийят цӀена ца хуьлу. Хьайга аьлча ца лалун дерг ма ала нахе аьлла ду-кх вай. Вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дена ма бахалаш шайна аьлла. Асхьабаш, Делан Расул, хаьттина боху: «Я РасулаллахӀ, шена дена муха бохур ду?» аьлча, ахь дӀаэр ду, тӀаккха хьуна хьаэр ду, и ду-кх ахь хьайна алар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а дара сан, Абу-Бакар, хатта, тӀаккха хӀинца и вай хӀинца хьалха бевлла болу нах ца хьахийча вай ца долу. ТӀаккха хӀинца вайна тахана хьалха бевлларш а, тӀаьхьахӀиттинарш а, вайна и шаберш а гучарна гуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца и критика, вай юха оцу критика тӀедаьхкича, оцу нахана критика йо олий ду, церан хьалха лелла долу хӀумаш, цергахь хилла долу цхьа жима, цхьа гӀалаташ, уьш юх-юха карла а дохуша, и оцу стагана и вахьтаӀва, цуьнан юьхь е а ду хьуна, хӀумаш леладо вай ду хьуна. ТӀаккха вайшимма хӀинца цунах дерг ара ма элира. Вайшимма цунах дерг хӀинца ара ма элира, ахь бохучух. Дика ду, дика ду. ТӀаккха шолгӀа хаттар ду сан, Абу-Бакар, хӀинца и Ӏарбо моттий, нохчийн моттий вай хьаэцча, хӀинца кегийчу нахана юкъахь чӀогӀа дерш ду иза, и цхьацца долу Ӏарбо дешнаша метта юкъа дохуш. ХӀинца масала ду хьуна, цхьаъ эр ду вай хӀинца, ваша олучу меттехьа ахи олу вай. Олуш нах бу вай. ТӀаккха цхьацца болчарна шаьш и Ӏарбо маттахь аьлча, цуьнан цхьа дозалла алсам долуш санна хетало аьлла хета суна и цара Ӏарбо дешнаш цара хьехош. Ас ца дуьйцу вай доӀа дан дезаш долу, вай доӀанаш ца дуьйцу ас, тӀаккха аяташ вай дуьйцуш дац, ас именно и шен хабарехьа и Ӏарбо дешнаш уьш леладар иза муха го хьуна? Ас оцу хьокъехь, меттан хьокъехь, мотт ларбар хьокъехь, мел лахара чӀагӀо ян а, Делан чӀагӀо ян а, 100 статья яздина ца Ӏа ас. Оцу меттан хьокъехь масийтта хьажгар ю сан оцу чохь ролик. Муьлхха меттан дош ахь юкъаоттар вай маттана деш зе ду иза. Вай меттан дан а доцуш долу дош, масала, аьлча, компьютер, я Telegram, масане ду иза, я физический, математический вай лелош, вай дош долу дош алар, и бехке ма дац цхьанне. Ваша а, йиша а, вай ахьам, брат бохуш берш кхин дукха бу ахи бохучул а. Вай мама бохуш Ӏаш ма ду вай, массо а мама. Папа баха а дуьйла, папа римский ву. Хьайн дех ахь муха олу папа, хьайн ненах ахь муха олу мама? Ненал хаза дош мичахь ду? Шу а ма ду шайн нанойх мама бохуш Ӏаш ма ду шу, хӀокху чохь волу иттаннах исс мел лахара. Вай къоман цамгар ю иза. Ас со армера цӀа веача, ойла а йина хӀинца шуьга дуьйцучунна, хьайн мама бохуш Ӏаш ву кху ненах. ЦӀа а веана, дуьххьара со ваххий, сан нене элира ас. Нана, ас хьох кхин мама эр дац хьуна, ас хьох нана бен эр дац хьуна аьлла, 20 шо кхаьчна цӀа веана со армера, дитина ас иза. Иза а кхидерш. Шеца болх бан беза. Зулам ду цо деш дерг, шен къоман зулам ду, цо шен бераш ма кхиадо иштта. 15-й, 20-й, понедельник, вторник бохуш Ӏаш ду, нохчийн маттахь терахьаш дара уггар хьалха нисдан дезаш. КӀиран денош терахьаш оццул волавала везаш ву стаг. Ахь дуьццург дуьйцу бераш, хьуна еарий де четверг дуй хаьа, ахь ала четверг бен ца олу. Хьан берана хаа ма ца хаьа хьуна дагахь хууш дерг. Ахь дуьццург хьалоцу цо чохь. ТӀаккха хьуна хуучунна ах мотт ца хаьа, дов хьалха виссинчо ма-аллара, тӀаьхьа бохучарна кхин а кӀезиг хаьа, иштта хедаш ду вай. И 90 шо хьалха ЮНЕСКО кхайкхийна нохчийн мотт леш болчу меттанаш юкъахь бу аьлла. 90 шо хьалха. ТӀаккха вай само е ца еза, вай массо а хе хӀотта везаш ма ву. Ас оцу хьокъехь цхьана меттехь аьлла ду: хӀора нохчичо кхайкхам бу бан безаш, хӀора кхайкхамехь, хӀора тобанашкахь цӀераш цхьаьна нохчийн маттахь хилийта, нохчийн мотт ларбе, хӀунда хӀокху нохчийн маттана гӀазоте хӀитта дезаш ду вай. ХӀунда аьлча кхуьнца дӀадолуш дерг вай къам ду. ДӀо лаьтташ долу дитта тӀера гӀаш ваха а йоьгий, дасло и дитта, тӀаккха дакъало-кх и. Иштта и дешнаш ваха а йигаре гӀаш санна ду и, къоман дитта ду дакъалуш дерг. И дешнаш вай хьеша а хьоьжуш. Со уьш, масала, сайна тахана цхьа дош ширниг карийча, тайниг елла бер санна самукъа долуш, и яздеш, дӀа а яздеш, юха сайн белхаш юкъа яздеш, бухахь бохург кхетамехь и хьа а доллуш, болх бу аса юкъадалош иза. Ай сайн белхаш юкъахь далийна шира дешнаш кегийчарна ца девдалуш, цу бухахь дина дошам яьлла ю ас словарь. ХӀара бохург хӀара ду, къеп бохург низам ду, баьчча бохург предводитель ву, олий, масала, дохна и дешнаш. Вай уггар хьалха шена тӀехь болх бан беза стаг. Хьо нислахь дохна нислур ву хьоьга. Ахь дуьйцучуьнга ца хьожа аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцучуьнга ма хьажа, дечуьнга хьажа аьлла. Вай деш дуй, мотт ларбой вай, хьан дегӀаца а ларбичи, хьоьга берт хьан чохь, хьан гонехь хьо лелаш хӀума дӀакхочуш ду иза. Ахь бохор ду иштта кхочуш, массарна. Делахь ас тахана цхьа дош гӀазкхиниг, немцониг, я Ӏарбониг аьллехь, юха-м эр дац хьуна аса бохуш, ас сайца бина-кх иштта тӀом, мотт цӀанбеш. И шена тӀелаца беза и болх, шеца болх бан беза хӀораммо. Ахь хьайн мотт ларбар, хьайн да ларар, хьайн нана ларар, хьайн дедай ларар ду-кх ахь. Дала хьайна тӀедиллина хьайн белла мотт ларбар ду-кх ахь. ШариӀатехь хьукам ма ду хьуна, хьайн къоман гӀиллакх, сифат лардар бусалба дин дуьхьал доцург. Хьуна шариӀато тӀедожийна ду иза. И лардар. ХӀунда аьлча Дала ша къаьмнаш а кхоьллина шу, тайпанаш а кхоьллина шу аьлла билгалдаьккхина ду. Шуна вовшийн довзийтархьама, атта хилийтархьама, шу диканиг шех чӀогӀа кхоьруш ву аьлла. Хьалхара декъо гойтуш ду вайна, хьайн къам лардар, цуьнан мотт ларбар хьан декхар хилар. И декхар хууш вай дайша чӀогӀа ларбина иза. А вайгара и декхар дӀадаьккхина ишколашкахула хьадало чекхдохуш, вай ах эшийна ду. Вай ах кхетам гӀазкхиниг бу, цхьа жима вайниг бисна. Оцу цамгарца болх бан безаш, тӀом бан безаш ду-кх вай. ГӀазот и ду-кх вайна тахана. Хьо арахь долчарна уггар деза гӀазот, шен къам лардар ду-кх, шен мотт ларбар, шен доьзал ларбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀара Казбек ма ву вара? Ас бу Абубакар, дика элира. ХӀинца юха вала хуур дац хьуна. Нехан сийна тӀе ма кхийда, хьайн ден сийна тӀе кхийдийта хьо хууш вац ахь аьлла. ХӀокхуза дукха харц нах бу вайн юкъахь питанаш деш. И гуш бац вайн. И вай агӀор хилчарна. И питана деш волу сага, юха и Доцург дуьйцуш, даржош, кхин йист ца йоккхуш, ша динчун, ша аьллачун, шен дар-дацар хилчунца. И вай цӀа, вай саг лоруш а ца хила вай къомах. Вай юххехь латтош а ца хила и санна волу саг. Вай хӀораммо шайн-шайн юххера и нах дӀабаьхча, и фитанаш даржош кху чу эца интернет чохь, и вай мостагӀий кхардош. Вайн юкъахь барт хила магар, вайн юкъахь цхьа низам хила магар. Но вай нах мел латтабо, и цӀераш ца йогӀу вай, вай цхьа, аша кху чу дехар дина дела. Цхьа тоба ю-кх вай даимна и питане нах юххехь латтош. Цхьаъ дӀавоккхуш, кхин верг дӀавоккхуш, ю кхоланиг хьавалош, изза и болх беш, изза кхин хийцам боцуш дац. Уже муха эр дара шуна, хӀара вайн юкъахь долу хьал кхечу агӀор хила йиш йоцуш уже генделла хӀара, и нах кхин совца ца беш, и система кхин саца ца еш. Вай цхьа низам хӀотто безара вай, вай и фитан деш берш, и дӀабуьйлабелларш бац, и фитан долийнарш. Билгал воккхуш, и дӀахадор, юххера дӀаваккхар и саг. Юххера дӀаваккхар муха бац, цхьа группа хуьлийла, цигахь дӀакхайкха а вина, дӀа а хӀоттийна, и соцуш вацахь. Хезаш вуй со? Хезаш ву. Мичахь сецира? Юкъе дӀаваккха веза тобанахь велахь аьлла, эццахь. ХӀа? Юкъ муьлхачу тобанехь велахь, цхьа билгал ваьккхина, и саг иштта Ӏад Ӏаш вац, Ӏад и аьлчи, и ша шен хӀо цунах. И ша аьлларг цо нисдеш дацахь. ХӀораммо шен тобанна юкъера дӀаваьккхича, кхайкха а вина, соцсетеш чуьра друзья хуьлийла дац, шайн тобанна юкъахь хуьлийла, саг дӀаваьккхича, вай цхьа низам хир бара цунах. Иштта аьлла хета суна, иштта цхьа предложение яра сан, масала, кхуза маьӀ-маьӀнера ду вай. И фитан муха доладелла а хаьа вайн, и фитанаш муха даьржина а хаьа вайн. ХӀинца иштта хьадогӀуш ду и дац, кхин цхьаммо нис ца деш. Так что, суна хӀун эр дара, Абу-Бакр? Делла, аппапу ма хаза хала ду-кх, ахь бохург нисдан вайна арахь а долуш. ХӀунда аьлча вай кхузахь цхьа а сацо бакъо яц, хьо цхьаъ сацо волахь, таӀӀийна чу а воьллина, хьо сацор волуш хьал ма дуй вай кхузахь. Цундела аьллера аса, вай цӀа дерзарца лаьттина долуш ду питанна лелош болуш нехан аьтто бу кхузахь. Вай цӀа а дирзина ваха хевшичи, вай маьрша девлчи, тӀаккха стаге жоп деха, хьан ваьллал тӀекхайкха, тӀаккха вешан Ӏедале дӀа а велла сацавайта, эццахь аьтто хилар вай. ТӀаккха тахана цхьанах вайна дуьхьал болх беш, кхечу къаьмнашна болх беш, вайна дуьхьал болх беш, вай мотт буьйцу нах бу. Ахь бух делчи дукхахберш царах вай орамах, вай цӀийх боцуш. Вай цундела аьлла ду цхьана меттехь: хьан деда ша вийнарг хьо везаш вац хьуна. МостагӀчо дохьуш дерг дӀовш доцуш дац хьуна, нохчийн мотт мел Ӏеминарг нохчо вац хьуна. Иза хала хӀума а ду, иза дика хӀума а ду, и хила дезаш дара, амма таханлерчу дийнахь хӀара зӀенаш массаьрга а йо телефонаш. Цо хьала а йоккхий, шен луъург чу кхуссу, шен луъург духьал яздо ала а олу, вайгахь и сацо ницкъ бац тахана, аьтто бац. Бакъду, шай-шай тобанашкахь, ахьа ма-боххара, и билгалдаьккхича, Ӏад ца Ӏийча, кхайкха а вича дуй, оха кхайкхор ву Ӏад ца Ӏахь, аьлла шайна юкъе ара а воккхуш, цуьнга дона, цуьнан цӀе а ца йоккхуш, цкъа хьалха Ӏад Ӏийр волуш велахь, ара а ваьккхина. Ӏад ца Ӏийча, тӀаккха цӀе яьккхина, иштта болх бича дика хир дара, ахьа бохург дона, пайде хир дара иза. Вуьшта дона, тахана иштта хила долуш хӀума хета суна иза. Вай иштта фитни нах вай тобанна юкъера дӀа а боху, юха кхечу тобанна юкъе боьлху, и фитнаш доладо цара, тӀаккха хӀун ала. Ца кхечарна юкъе долош кхайкхо ма безий, хӀара стаг оха араваьккхина ву шуна, хӀара оха деш долу зулам, хӀара юха а ца ваьлла. ХӀинца оха шуна дӀавовзуьйту, тӀаккха вовзийча, шина-кхаанна дича, тӀаккха ларвалар хир дара кхечарна а цунах. Аьлла суна. И цхьана къинхетам бой тӀаккха, хьан метта вогӀур ву кхе дац, Ӏад ма вуьту иштта саг нагӀар ца воккхуш. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? И цхьа нийсо вай еш делахь, цхьа низам вайн юкъахь, вай галдаьлла долу хӀумаш дуй, вайн юкъахь галдаьлла долу хӀумаш хӀокху эфирехь а ца дуьйцуш, интернет чохь а ца дуьйцуш. Вай вайш, вайн юкъахь къаста а деш, вовшах а кхеташ, вай боьрша нах ма дуй, вай нохчий ду, вай иштта хӀинццалц къастийна ду иза. Вай вовшах а кхеташ, къаста а деш, юкъе маслаӀатан хуьлийла, шен цхьа свидетельш санна хуьлийла, дуккха тобанаш ю-кх вай цхьаьнций боцуш, дац, я кхаьца боцуш, я кхаьца боцуш. И нисдеш, харцверг харц ву, харцверг билгал воккхуш. И кхайкха ца деш, хӀокху интернет чухула, и вай мостагӀий ца кхаьбна. ТӀаккха со ву ала гӀерта. И низам дӀахӀотта хала дац, вай цу низаме кхайкхачарна. ХӀинца ас бел хьоьга дехар дара сан. Хьо лоруш ву шина, массо а агӀор нах лоруш стаг ву хьо. Дала лоьрийла вай. И кхайкхам бича, и дӀахьа дича, цхьа тӀелаца магаре. ХӀокхуза билггал суна хӀинца цӀераш яла ца лаьа, дехар дина дела ларам беш ца йогӀу аса уьш. ХӀокхуза чохь бу и нах, и питанаш деш, и сийна тӀекхийча, и хьан сий дац аьлча, шу сий дац аьлча, шу невежды, люди без чести аьлча, доккха ма ду иза. Цхьаьнгге ларлур долуш хӀумаш дац уьш. ТӀаккха дӀакхайкхадеш, дӀа олуш хилча, дӀа саца аьлча, соцуш ца хилча, цунах фитан хуьлу тӀаккха уже. Юьхь-дуьхьал и хуьлуш ца хилча цара, цунна дуьхьал чохь ала деза. Цо шун гонахь саг вац аьлча, шун гонахь, хьун гонахь вац цхьа а саг ала деза. Иштта дӀадоьду и питан. Иштта вовшах чам болу хазне санна. И вай мостагӀий хаза сакъоьру цунах дац. Цундела чӀогӀа шайна юххе дӀабан безара и нах, сацо безара и нах. Сацош бацахь тӀаккха шеко хӀокхолло, и тоба лаъюйта а олий. Кхетий? Цунах кхел ма дац шуна сан, дӀаяйа мегар ду шуна. Дика ду, баркалла хьуна, ваша. Кхин хаттарш кхидӀа дохуьйту вай, Ибн Али вистхила мегар ду хьуна. Алейкум. Ва алейкум салам. Хьо гӀо хеш ву хьуна, ваша. Меги. Мегаш ду хьуна. Абу-Бакр, ассаламу алейкум, марша вогӀийла. Ва алейкум салам. Вайшиъ. Маршалла хуьлда. Вайшиъ, вайша ву, вайшиъ, цӀе чохь ву вайша. Хаттар муха ду аьлча, масала, хӀинца сий дуьйцу вай хӀокху чохь. И сий, хьан сий тӀекхийдаш хилча, сагига сан сий тӀе ма кхийда. ХӀара хӀума, вай нохча санна иштта дуьхьал-дуьхьал кхетан, вистхуьлуш къастор дара вай аьлла. Иштта цхьа иза къасто хьалогӀуш ца хилча и саг, йо, шена луъу-лууш цо дуьйцуш хилча, саг царна и саг, хӀара шен матта зулам деш ву, хӀара саг соцуш вац аьлла, я дӀакхайкхо везий, я цу саг царна муха къасто дезий? Нагахь санна ахь кхайкхинчу тӀеваха аьтту а болуш, вон а волуш, тӀе ца вогӀуш велахь, юха оцун сий тӀе кхийдаш велахь, хӀара тагга шуна ма-гарра, Ӏад Ӏаш вац, тӀекхайкхинчу тӀевогӀуш вац. Аса хӀокхо дуьйцург догӀана чоте ца лоьру, Дала суна хан еллехь, кхуьнца дерг къастор ду ас, аьлла, тергал ца веш, Ӏадвита веза. Цунна дуьхьал хьо ле волавелча, хьай дӀай хуьлу цунах тӀаккха. Иштта дӀа а аьлла, оьзда дӀа а аьлла, ас кхин тергал вийр волуш вацара, со тӀекхачахь, Дала сайга сацавайтахь, къастор ду ас кхуьнца дерг аьлла. Мелла а нахе олуш долу къамел деш ваха хууш волу стаг, уггар хьалха цо ларъе езаш оьздангалла ю дӀагайтуш ерг. Шен къамел оьзда деза. Дан хьажа веза, гӀодул гӀаддайча даим ца нислахь дуй. «Инна Аллаха маӀа ссабирин», боху Дала, алхьамдулиллах. Собар долуш верг шеца хоттавелла ву. Валлахи, ахь собар дича, хьо сийлахь чекх ма ву. Хийла. Масала, со жима стаг волуш, ас ловр доцуш долу хӀума, тахана воккха хилча, собар а дина, со сих ца велча, суна цунах юьхькӀоме бен доьрзуш ган а ца гина-кх иза. Делан аят бакъо гучуяьлла-кх суна гуттара а. ТӀаккха, масала, ас беш болу болх ца безаш мостагӀий бан ма буй, хӀунда аьлча ас мостагӀчун цӀе а йоккху, ас цара деш дерг хьан ахка а охкий, вахьабилла а гӀерта со, церан боьхалла гучуяккха гӀерташ дуй. ТӀаккха царна хьо веза ма ца везий? ЦӀе а йоцуш, юьхь йоцуш цхьа хӀуманаш яздо цара, тӀаккха ас уьш тергал ца боккху, масала. Я цӀе а йолуш, юьхь йолуш аьлларг вуй, цуьнца хьо собаре хилча, Дала хьуна юьхькӀоме дӀадерзадо-кх иза. Даим нис ца ло, и хала-м ду и бадиг аьлча. Ас со лара вой, сан нислой бохург дац хьуна ас, сайн наггахь зеделларг ду ас бохуш. Шен зама еачахьана къастор ду-кх аьлла, Деле дӀавала веза и стаг. Цунна хӀокху чухула дуьхьал цо хьаеттачу жӀаьлин багана дуьхьал къамел ца деш цуьнга дуй. Езан тоьхна заблокировать ван веза. Хаш ву. Хаш ву. Ас суьрдакал, ассаламу алейкум, могуш-маьрша. Абу-Бакар. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла, бен болх чӀогӀа мехала бу хьуна, пайденна бу хьуна, оьшуш болх бу хьуна, оьшуш чохь да ма накъостий хила гӀертар ма ду. Ну, далахь, ас лур долу хаттар цхьаволчун чолхе хета там бу, цхьаволчун пайда эца там бу. Дехар ду, нийса кхеталуш, хӀунда аьлча дуьххьара луш хаттар дац ас. Дика дукха хан ю со и хаттар луш хьавогӀуш. Дин боху дош хьан кхетамехь хьан муха достур дара ахь? Муха кхета веза? Муха дӀакхачо деза? Муха эр ду аьлча, вот, хӀун аьлла хета хьуна дашан? Дош ша дин боху. Дин ша дон дин, ислам дин дац. Иштта хоьттуш дуй ахь иза? Дош. АхӀа. Дош, ша дош дуй? Дош. Вай нохчаша лело. Нохчийн маттахь аьлча, масала, нохчийн мотт чӀогӀа инзаре мотт бу. Шира мотт бу, цундела шира дешнаш, шира кхетам шена чохь болуш, шира дош дасталуш мотт бу вай мотт. Кхечу къаьмнийн дешнаш санна дасталуш. Цу къоман, цу дешан кхетам боцуш, кхечу къаьмнийн дешнаш досту вай матто. Масала, хьадало, хьайоьцур вай, мархьаба олу Ӏарбоша, туркоша а леладо иза. Хьалха заман чохь тахана салам далар куьг лаца меттина хьалха мара хьокхуш хилла адамо вовшийн, вовшийн тӀе кхаьчча, дуй? Мархьаба олуш хилла цара. Хьая хьайн меже, хьала хьайн куьг олий вай тахана? Иштта олуш хилла дош ду тахана, бух вай болуш кхечу къаьмнаш лелош. Цу чу догӀуш долу маьӀна марша ва бохург ду церан. Марша ва бохург ду куьг лацар цу хенахь, мара хьакхар санна. Дин ша аьлчи, Дала шен цӀе яьккхина, дин ислам, дин аьлла Дела, Дала доссийна дош ду. ТӀаккха Къуръан Ӏарбойн маттахь долуш долу дукха дешнаш, нохчийн матто доссуш дукха дешнаш ду, суна Ӏарбойн мотт хаахьара, ас дукха доссур дара уьш. Масал далор ду ас хьан хаттарна тӀевогӀуш. Сан хьуьжарехь долуш, сан молла цецву дуьхьал кхоьрара иза. Ас и Ӏарбойн онда дош нохчийн матте маьӀна далийча, дуьхьал озалора иза. Юха цо цхьацца Ӏарбийн дош суна ца хезно керла дош далийча, юха цо кхеточу хенахь ас и дош схьа а лоций, нохчийн маттехула доккхура ас. Вай хӀара дашах иштта вай маттахь ма хуьлу кхунна маьӀна, буханиг духа а ца деш ву. Жим-жим вогӀу со тӀе а веана, ас юха сайн схьа гулдина долу дешнаш цхьа 15-ех яздина, дӀа а делла, хьуьжаре дӀадоьлхучу хенахь, цуьнга дӀаделли ас, хьо цӀа вахча хьажахьа хьо дешнашка. Юха хьан веача, эр ду бохуш, Ӏаш со волуш телефон хьаетта Ӏа ца велла, хӀара ма инзаре хӀума ду ахь дуьйцург аьлла. Иштта тӀевеара сан цунна иза. Дуьхьал озало и. ХӀара вай цхьа национализм, нацизм ю моьттуш озало уьш нохчийн хӀума дийца долийча. ХӀунда аьлча къоман и мегаш дац дин хьалха. Къам дин кӀелахь хила дезаш ду. Иштта цара хьуна дешнаш дало, вахьий олу Ӏарбоша. Жабраил малико, Ӏалайхиссалам, вахьа дахьаш пайхамарна тӀедахьча вахьий олу. Вай маттахь хьаьжча вахьа дахьаш дерг ду, вахьа дахьаш дерг. Лакхара вахьа догӀу. Масала, бидӀа олу, олий вай? Вай маттахь хьаьжча вон хьожа йогӀу, боьха хьожа йогӀу, боьха хӀума ду, Ӏаддита боху маьӀна ду цуьнан. Садакъа ду. СагӀа дерг. Ахь сагӀа нахана делларг бен хьуна дуьсур долуш ду эхартахь, хьан дакъа дац иза. Садакъа, садакъа. Я барзах олу Ӏарбаша, нохчо барз ца олу лакхенах. Дала барз боккхийла хьуна тӀе олуш сардан баркъ. Я цхьаъ дӀа а воьллина кешнашка хьадогӀуш хенахь, хьенехана тӀе барз баьккхина догӀу тхо. Лекхачу меттах олу, барзах Ӏарбойн дош ду. МаьӀнаш вай матто доссуш боху ас. ХӀинца тахана Клёсов олуш цхьа дона уггар чӀогӀа ДНК дона профессор ву, цо боху, Ӏарбой, нохчий дӀасакъаьстина 10-12 эзар шо хан ю. Цхьа къам долча дӀасакъаьстина. Къаьсташ дӀасадахана даьржина ма дуй къаьмнаш. Цхьана къоман тӀе, цхьана адам тӀера вахьа догӀуш хенахь. Иштта вайна Ӏарбой ду моьттуш, туркой ду моьттуш, вай дешнаш ду цара лелош. Немцошкахь ду, францашкахь ду, гӀашкахь ма дукхе дукха ду. Дин аьлла вай маттахь хьаьжчи, Делан дош дин ду, Дала цӀе яьккхина ду иза. Вай маттахь хьаьжчи, Дала ша динарг ду иза. Дала ша кечдинарг дуй. ХӀинца оцу вай канал цӀе ю-кх Оьрдин Нахар аьлла. Девзар ду шуна, девзачу. И Оьрдин бохург ду, оьр совет ю, дин цара совету динарг бохург ду иза. Решение совета бохург ду, Оьрдин де хьалхара дош. И дин, ахь динарг ду, ахь хӀокхахь дин ислам АллахӀ динарг, цо достийнарг ду. Вай маттахь, ас Ӏарбочуьнга хаьттира, Ӏелам стаг вара, вай дона, тӀом дӀабаьллачу хенахь, оцу лагерехь веана цхьа воккха Ӏелам стаг. Ас цуьнга тӀе а вахана элира, хьажа, со иштта нохчийн маттехула цхьа Ӏарбойн дешнаш толлуш хӀума ду ас лелош. Къа дуй техьа суна аьлла, сайн масалш дӀадийцира ас цуьнга. Иштта тхан матто иштта доста, бухара маьӀна доха а ца деш. ТӀе, кхин а тӀе хьадастар, дополнение санна хӀума до тхан матто оцу дешнашца аьлча. Со марвоьллира цо, оцу Ӏелам стаг. Къам муххале а дац, юха ма валалахь хьо нийса некъа тӀехь вогӀун, элчан маттаца, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн метта гергарло кардар доккха йоккха ял хир йолуш ю хьуна аьлла. И элира соьга Ӏелам стаг, Ӏарбочо. Абу-Бакар, хен царна муха хан ю вай кхин? Хан хир ю вай, иншааллахӀ. ГӀиллакхе дац сан шуна юккъера и сихара аравалар. Кхин а цхьана эха сохьтехь Ӏийр ду вай. АллахӀ реза хуьлда. Протокол, Абу Халид аьлла, гуни разблокировать ве чохь вале. Дика ду, хӀинца вийр ву. Хьайн хаттар де ахь. Ас хӀинца вогӀун иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Бакр, марша вогӀийла, Дала хьуна язйина, хан могуш. Иштта шу цӀе хӀокху тӀехь ма-хиллара бен йоккхийла дац, хьоьга хьаэцна-кх вайга, салам маршалла дера, салам маршалла хуьлда. Сан цӀе Рамзан ю хьуна. Абу Бакр, сан жайнах хьокъехь хаттар ду, нохчийн мотт Ӏамош, берашна Ӏамадан жайна. Иза, масала, вай кху Европехь, вайн ма-хаъара и бераш школе долху, и школе догӀуш, тӀаккха цигахь и церан мотт Ӏема царна, язда а, деша а деш-деш цу тӀера дӀабуьйлало уьш. ТӀаккха юха нохчийн мотт, хӀинца, масала, тхо Далла долгӀалахь, нохчийн мотт хьоьхуш иштта цхьа ассоциаци оцу юкъахь, иштта дохкуш ду тхо бераш, Ӏамо гӀерташ. Далла гӀо дойла шуна, дика гӀуллакх ду иза. 100 герга бер ду цигахь доьшуш, Ӏамош. Амма жайнаш царний проблемаш хала хуьлу чӀогӀа. ХӀинца, масала, цӀера жайнаш догӀу лелош дерш, амма и цӀера жайнаш уьш цӀахь долу берашна, цӀахь хьалакхуьуш долу берашна, царна, как бы, иштта расчёт йолуш дина ду уьш. Кхузахь долу бераша кхеран матташ Ӏамаре терра, кегий долуш дуьйна, хала кхета уьш царах тӀаккха. Латиницан Ӏамо деза вай кхузахь, латиницан Ӏамийча, латиницан нохчийн мотт Ӏамийча мегаш ма дуй иза? Латиницаца вай дайн жайна хӀума а кхай хьуна, дуй теша вай уьш? Делахь, оцу чохь цхьацца белхаш бан бу вай, делахь вай хӀинца шу долчу меттехь лелош долу мотт буй, латини, Францехь мелла шен кепара хуьлу, Австрехь, немцойх шен кепара хуьлу. И царна девзаш долу оцу маттахь царна атта хир долуш кепара хилча дика хир дара. Аса кхайкхам бинера, са бадеш аьтто бац, вай Ӏарб маттахь а, латини маттахь а, цӀахь лелош долу йоза, кхаа маттахь бераш кхузахь Ӏамо жайна арахеца дезаш дара вай аьлла. И цхьа жайна дуй кхаа маттахь долуш, цхьабосса. И дича дика хир дара тахана, и болх бац вай оццул. Хьалха вай латиница лелла вай 10 шарахь ду. Иза гӀаш халкина дӀадаьккхина цу хенахь хилла жайнаш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, Абубакаров Мухьаммад бохуш ву вай Канадехь, и нохчийн мотт, вай протокол, вай дерриг а хӀума нохчийн матте доккхуш, дукха къахьегна стаг ву иза. ТӀаккха хӀинца бажи балхьа варш атта йиш ца хуьлу шен олу цо соьга, чӀогӀа балхана чу са диллина дог лозуш, са а пха а хӀокхунах хӀокху маттах ваӀ диллина стаг ву иза. Оцуьнгара цхьа пайда эцалур бара баьлча, оцу латин йозанца бина бу цо болх, баккхий ас. Иштта шаьш долчохь ларо хьовса деза цо муха шайн маттаца. ТӀаккха цигахь ца тоьаш долу элпаш дуй, латини чохь, масала, нохчийн элпаш ца тоьа-кх. Эцу тӀадам тоьхна, бух тоьхна, тӀехула тоьхна, оцу берашна и элпаш ду, ткъа 20 элп хир дац уьш, 15, 16 элп делахь, уьш Ӏамо деза царна, ө, а, немцойн маттахь ду. Вай умлаут олу цунах. ТӀехула ши тӀадам болу ө, ши тӀадам болу а, ши тӀадам болу уь. И э, ө, уь кхоъ дуй вай таьӀна ду, кӀеда хьаьрк йо. Уьш кхоъ немцойн маттахь ду. ТӀехула ши тӀадам туху цара оцу элпашна, тӀаккха кхеран шайн маттахь леладо иза. Французийн ха, кхеран ха ду, масала, къа элп дац кхузахь Европехь. И къа вай кю дуй, цунах догӀун тӀехула цхьа хьаьрк тухуш, вай нохчийн латиница хьаьжна дуй оцу чохь, карор догӀун иза. Нохчийн латиница алфавит аьлла чу язъе, автор Зулай Хамидова. И йолуш догӀана, оцу чохь, интернет чохь долуш догӀана иза. Оцуьнца цунах пайда эца хьовсийша сан ваша, Рамзан. Мегаш, вежарий, кхин цхьа хаттар лур дара ас тӀаккха, аша бехкаш белахь. Цуьнца доьзна ду шуна, чекхвалазор со. Абукар, тӀаккха иза, масала, ойла йина ас, юьйцул вай алфавит, амма вай цуьнца иза бераш Ӏамдахьа, оцу алфавитица даздина цхьа жайнаш дац вай, амма оцу кириллицаца даздина жайнаш хӀума дан ма ду вай юха царна, масала, цхьа жима хан яьлча, шарделча дешар, шайн дешалахь иштта, и хьалхе ца хетон цхьа хаттар иза, шолгӀа хаттар. ТӀаккха хьуна хӀинца долчараха, цу цӀахь хуьлий, миччанхьа хуьлий долчарах, и кириллица маттахь долу и жайнашаха, мотт Ӏамош долу. Царах уггар хьуна пайдехь хеташ, уггар аттох оцу бераш хьалоцур долуш муьлха хета хьуна? Баракаллаху. Делахь, вай да, суна хьоьга хӀара ду аьлла дӀаала жайна, суна уьш довза а ца девза хьуна, царах пайде муьлхарг ду аьлла, вайшинна оцунна хаар дац хьуна вайшингахь. Уьш нагахь санна шаьш кириллицаца Ӏамош уьш белахь, иза а кхин гена хала хӀума а дац. Кириллица юкъахь догӀана ма дуй, ах немцойн, европейский, я латинский мотт дешнаш элпаш ма дуй уьш дан, ах. ТӀаккха жима тӀе Ӏамо дан, нагахь санна аша кириллица тӀе балийна Ӏамош белахь, тӀаккха деша ахь ма-аллара, шош жайнаш хир ду шуна, аса цхьа аьтту хир бу-кх шух, цаьрга дешийта а дӀакховдо, билггал муьлха диканиг муьлха ду аьлла сан аллур дац соьга, дешийта, Ӏамийта муьлхха а мегар ду. Амма цул тӀаьхьа чулацам харжа безар бу-кх воккхачо, хьажа хьожуш хьехархочо дуй, болх бан беза, гӀолийниг муьлхарг хир ду, дийцаршкахь муьлхарг хир ду гӀоле аьлла. Уггар хьалха нохчийн фольклор жайна ду. Фольклор дешийта дезар, цу тӀехь царна зулам хир дацара. Цу тӀехь дерг вайна пайде хӀума ду. Цхьацца коммунисташ юкъа хӀоттийна жима цхьацца хӀума ду цигахь. Вайна и вай ду моттуьйтуш. Иштта оцунах дона, дӀалардеш и бераш, масала, вай жайнаш. Муьлхха хьаэцча, Абузар Айдамиров жайна кириллицехь яздина, вай маттахь чӀогӀа дика яздина ду, еха буьйсанаш, лаьмнашкахь ткъаьсса, лаьмнийн некъашкахула, масала, жайнаш ду-кх цуьнан яздина. Жарга олу цунах вай маттахь нийса аьлча. Иштта уьш дешийча дика хир дара. Нагахь санна шаьш латин Ӏамош, аьлча кириллица Ӏамош царна делахь. Мегаш, Дала диканца бекхам бойла, сан ваьлла шуна, баракаллахӀ. United Kitchen, хьайн хаттар де ахь, хьо ваьлча тӀаккха Басхан вистхуьлуьйтур ву, иншааллахӀ. Дика ду. Марша вогӀийла, Абубакар, вай тобанчу. Сан хаттар яра, кхунах и дехар ала мегар долуш ду, вайн тахана карара заман чохь долу хьал вайн массарна гуш ду. Вай мотт хӀаллакьхуьлуш бу ахь хьалхара ма-аллара. И мотт, вайн ма-хаъара, делопроизводство, судопроизводство, масс-медиа, оцу хӀуманаш тӀехь лаьтташ бу и хӀаллак ца хуьлуш. Иза вай карахь дац, хӀунда аьлча вай мохк, вайн ма-хаъара, оккупацехь болун дера. ТӀаккха нагахь санна и аьтто балахь, и кхайкхадан мегар дацара те цхьа единый, латинан тӀехь кхоьллина хаьржина цхьа алфавит. Харжа а хаьржина, иза билгал а яьккхина, тӀе а лаьцна, тӀаккха цу тӀехь кху Европехь свыше 300 тысяч нохчи ву-кх вай вехаш. Кхузахь болчарна тӀекхуьуш чкъурана, цу тӀехь дӀа а лаьцна, и нохчийн мотт кхидӀа хьеха а хьоьхуш дӀабахьа, хӀунда аьлча цул а совнах, вайн ма-хаъара, вай лингвисташна ма-аллара, кириллица алфавито вай мотт алсамо хӀаллакбо латиница аьлла. Цхьаболчеран мнение ю иштта, суна бевзаш филологаш, лингвисташ бу вай, делахь уьш Нохчийчохь болуш, церан куьйгаш дихкина ду цхьацца хӀуманаш тӀехь. Кхуза Европехь, бакъдерг дийцича, суна бевзаш бац тӀаккха. Сайн хене хьаьжна, кхин генара дукха нах бац кхузахь бевзаш, хьо мел а адамна вевзаш ву тӀаккха, хенана воккха а ву тӀаккха, хьоьга ладугӀуш дукха нах бу, ахь дӀакхайкхича, я хьайна бевзаш хила а там бара хьуна, лингвисташ балахь, филологаш балахь, цара вовшах а кхетта, и латина цу хьокъехь, лахара а суна хьайна кхоъ ю вай алфавит, кхо верси ю. Цхьаболчара до туркойн мотт санна, тӀолахь, бухалахь цӀогарчий дохкуш, иштта элпаш дохкуш вариант ю, шолгӀа уьш доцуш, немцойн маттахь ма-аллара, амляут, умляут, Ӏаьрбийн маттара дӀалаьцна точканаш тӀекхуьйсуш, Тайп-тайпана ю уьш, тӀаккха царна харжам дика хӀора дар бан. И алфавит цхьаъ билгал а яьккхина, массо а шен кепара юьйцу уьш, и латинна цхьа единый вариант яц вай цӀа далахь, шолгӀа далахь, цу тӀехь печатать деш жайнаш дац, я электронном виде дӀахьоьхуш, дӀагӀуш, и некъ бац, цхьа централизация яц, оьрсийн маттахь аьлча, и централизация йина, и цхьа алфавит харжа а хаьржина, и печатный болх, и хӀума нахе дӀакхайкхича, цу некъе дӀакхайкхича, пайда бала там бара аьлла хета суна вай мотт ларбан, хотя бы цӀа дерзалца хӀу дина а цхьаъ дан. Дела реза хуьлда ладогӀарна. Дела реза массарна а хуьлийла, ахь бохург нийса ду, шадерг дика элира ахь, хотя бы юкъа ма Ӏотталахь, кхул тӀехь ур-атталла алалахь цунах. Я лахарчу барамехь алий, и дош дӀадаккха. Дика ду, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, хаза мотт бийцира ахь. Ахь бохург нийса ду, иза дан дезаш, шена тӀелаьцначуьнга дӀакховдо деза вай гӀуллакх. Шаьш, шен правительство тӀелаьцна долу цхьа нах ма буй вай. Аса цаьрга дала дезаш ду и гӀуллакх. Цаьрга дона аса эр ду, аша ала. Кехаташ дахьийта дуй, эфирехь волчуьнга, шайн накъостий эфире волуш волчуьнга алийта. Аса, иншааллахӀ, хӀинца дӀа беттахь доккха дӀаяздеш ву со, хьалха дона, Апапус аьлларг дӀаяздина ас, хӀинца ахь бохург дӀаяздо ас, хьайн къамелан юкъадало, иншааллахӀ. И ахь бохуш йолу цхьа и алфавит юй, вай маттахь латиница бахара ахь иза, араяккха. Царна тӀе дилла деза иза. Бахар, суна бойуш лингвисташ, филологаш, тайп-тайпана хетамаш, гарш ду цу хьокъехь тӀаккха. И цхьаъ харж ца хаьржича, юккъе цхьаъ ца лаьттача, цунах гӀуллакх хир дац, цундела цу тӀехь барт хила церан, и кхайкхам бина, уьш вовшах кхетта, я зӀене бийлина, цхьаьна тӀехь сацам, харжам а бина, цу тӀехь вай дӀадахча, вайна-м кхин кӀоргера ца хаахь, суна кхин кӀоргера ца хаахь, сайначул а нохчийн мотт хаа хаьа, дӀадуьйцург кхета хаза бийца ца хаахь. Делахь тӀекхуьуш чкъурана иштта хуур бац аьлла хета суна, шеконашкахь ву тӀаккха. И цхьа жай, цхьа централизация цунах, жайнаш тӀехь вай жима болх ца бича, тӀаккха хӀокху телефонаш тӀехь, кхечу хӀуманна тӀехь болх ца бича, гӀуллакх тиша хир ду аьлла хета суна, цундела оцу хӀуманна вай массара ма-гатдара, сагатдеш бора ас, цхьаьна тӀехь сацам бина вай цу тӀехь дӀадахча, и кириллица соьга хаьттича, вай Россехь Ӏаш ца хилча, вайн оьшуш а яцара и, бакъдерг аьлча, кхузахь дан хӀума а дац. Иштта ду, иштта ду. Да, иштта цу маршонан, оцу маршонца дар дерриг дарба вай цӀахь делахьарий, вай маьрша делахьарий дуй. Атта вай нислур долуш дара, вайн тахана карахь хӀума а дац, дохийна а ду, халла хене хӀусамаш чӀогӀа еза ю, ток, газ даздина, тӀаккха ша верг халла хене волуш вал дукха верг. ТӀаккха сайн хьолаш дуьсчи а хаьа суна, хьал кхузара юкъара хьал ду-кх вай боху. Аьтту бац, таронаш яц, хьуна дог лозуш шорта нах бу. И шен таро хилча и дийр долуш. ТӀаккха тахана и гӀуллакх дан вай санна могӀарчу нахе далур долуш гӀуллакх дац иза, правительство ю шаьш аьлла тӀе а лаьцна. Нах бу, хилар доккха хӀума а ду, цаьрга дӀа а кховдийна, цаьрга дона тӀедиллина, тӀедожо деза царна иза. Тхуна хӀо болх сихха катой болх бан хӀара жайна арадаккха тхуна. Европе хьалакхуьуш бераш ду, мотт ца хууш, кхуьуш бу, довш ду вай уьш аьлла, ала деза кепара дӀа а кховдийна. Царна тӀедожо чӀогӀа айа деза вай, дика элий ахьа иза. Царна юьхьарберзо безаш бу-кх уьш оцу тӀехь, Рамзан. Дика ду, и карладоккхур ду вай, иншааллахӀ, эфир дӀа ма яьлла. ИншааллахӀ, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. Аса Дала ма сан къамел юкъа далур ду, дӀаяздина аса. Аса яздича вистхила со. Вежарий, вай хан кӀезиг ю, Абу-Бакаре хан кӀезиг ю, цундела и шайн хаттарш мел а сихо дан хьовсалаш ду, дац, дах ца деш. ТӀаккха хӀинца вай вистхуьлуьйтуш верг Басхан ву, Басхан вистхила мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьйса дика хуьлда шу массеран а. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Диканца вехийла хьо. Вай тховса йолчу хьоьгахь, хьо марша а вогӀийла. Дела реза хуьлда хьуна, ахь беш болчу балхана, тхо массо а хенахь вай зӀенехь дацахь а, ахь беш болу болх а тхуна гуш бу хьуна. Ненан мотт нана санна ахь ларарца а, даймохк дай ларар санна, и даймохк хьуна безарца а, Дала мукъ лахь, иштта хьоьца уллехь берш, массо а вай Дала мукъ лахь кхеташ ду оцу хӀуманах а. дукха вац ца луш, шина хаттар цийний дӀадерзор ду аса. И хьалхарниг ма хаттар аьлла хаттар дац, и суна аьлча, и хаттар оцу сол хьалха хиллачу кӀанта чӀогӀа дика дӀадестара аша и хаттар, хӀунда аьлча тӀаккха хан кӀезиг ю. Вай хӀинца и латинский дешнаш дацара, и алфавит ю-кх вай хӀинца юьйцуш йолуш алфавит. Иза вай хьалха, вай гӀазкхаш, сталинский режим цара шаьш юкъадоладалле хилла долуш долу латинский и йоза дуй, и вайна довза, тӀаккха вай дӀабахана, дӀабохийна хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нахех цхьаннахь и алфавит юй вай иштта йойзар йолуш, хӀинца хӀокху аренца вай хӀара латинский Ӏамош болчарна царна а дойзуш ду-кх и букваш. Вайна хӀинца хьалакхуьуш долу берашна а дойзу и букваш а. ТӀаккха иштта вай хӀинца ахьа ма-боххара, хӀинца вай Ичкери пачхьалкхана паспорташ ма дуй дӀадоьхуш, оцу тӀехь яздеш ду и букваш, алфавитца лелаш ду, а дика а элира, вай хьалхе йолуш болчу куьйгаллехь болчара ойла еш, цхьаммо начальный и долуш, хьалхара долуш долуш долу, и вай элпаш Ӏамадеш дуй, и хьалхара класс, я ду-кх вай хьалхара, иш оцарна дӀадийца хан тӀе а буьтуш, царна бух хилийта, и бух Ӏамабан, иза и хир ду, иншаллахӀ, вай Дала мукъалахь, ахь хьайн къамелехь а юха а кхайкхам бичи, вай Дала мукъалахь, иштта и оцунна тӀехь само еза, юха Азербайджанехь а, и санна йолуш йолу СССР йоьхначул тӀаьхьа кхечу пачхьалкхаша дина долуш долу хӀума, царех цхьа масал дуьйцу, вай вашас дийцара и чӀогӀа хаза, оцу Азербайджанехь Ӏаш болчара, царна шайна дика хуур ду. Цара хӀун дина хилла? СССР йолчу хенахь хьалха хилла шайн и гӀазкхийн маттахь мел долуш долу жайнаш дуй, шайн и оцу йолуш йолу литературин жайнаш. Ерриге а оцу азербайджанский матте перевод дира боху цара, и маьӀна даьккхуш да, шадерг а. Оцара маьӀна даккхар бахьана долуш, церан и мотт а, гӀазкхийн мотт а, хӀинца тӀаьхьадогӀуш долчу чкъурана хууш бац. Шайн азербайджанский жайнаш доьшуш дан Ӏаш бу-кх уьш, дуй иза, шайн маттахь. И мотт кӀоргера бу церан, хӀинца уже иза баржа хила церан. Дала мукъалахь, ахьа ма-боххара вай а иштта оцу тӀе а догӀур ду. Цхьа хаттар ду-кх сан хӀинца хьоьга, Абубакар. Ахьа йина йолуш йолу сан кхайкхам съезд 25-гӀачохь, 26-гӀачохь, 27-гӀачохь, къайлаха доцуш и съезд яра-кх вай кхайкхина. Цхьаберш 25-гӀа, 26-гӀачу бахара, вуьш а вай доккха долуш долу дакъа 27-гӀачохь гулделира. Эцу съезд метте вай цхьаъ хила дезара аьлла. Оцунах а нагахь санна, иштта оцунна ойла еш, сагатдеш а, и цхьа гулам, обязательно дерриге а, массо а хьалаьцна дацахь, и цхьа гулам муха хир бара те аьлла, цунна сагатдеш со а ву, со санна кхинаш а бу. Оцу хӀуманна хьайн цхьа Ӏалашо я кху чухула ала ца лаьаш делахь, иза ца делча а дац цунна жоп. И цхьа хьайгара иштта цхьа, царна, мо иштта, и цхьа а хир долуш, цхьа а царна дӀакховдо некъ буй хьоьгахь, хьуна, оцу, хӀунда аьлча ахь кхайкхам бина дела, суна чӀогӀа, суна хазахийтара и. ХӀунда аьлча оцу мостагӀчунна луур ца далийта, ТӀаккха вайна хууш ду, мила мила ву, мила хьаьнца муха хилла дерриге а баккхийчарна. Амма вай хӀинццехь вай цхьана хош чу ца даккхахь, тӀаьхьадогӀучарна юха чӀогӀа сингаттам буьту-кх вай. Дера, шолгӀа хаттар, цунна ах жоп вай делла ду, оцу къамелаш чохь. Цхьа гулам бан безара вай цигахь аьлла, оцу гуламехь дан дезарг вай хьехийна а ду, аса цӀераш йохур яц. Селхана буьйсанна вай иштта балхахь хьалхе йолчаьрга хӀинца кхаанца а дийца а дийцина ас иза. Жимма хӀара метта дӀашаршийтина, тӀаккха шайн болх беш йолу тахана къобалъян йолийна йолу правительство меттах ца хьеяш, цуьнга болх байта беза, хӀокху морехь и бар дика дац, жимма бӀаьсте ялийтина, вай цӀа доьрзийла ца хилахь, бӀаьсте яьлча, цул тӀаьхьа догӀун цӀера некъ, тахана де керара хьал тӀедогӀун долу хьал аьлла, цӀе а хӀоттийна, иштта цхьа гулам бан беза аьлла кховдийна ас цаьрга. Иштта и ду-кх цу тӀехь дерг, Шаман, хьоьга ала доцца аьлча, Шаман, хьан вешин цӀе яьккхира со, цуьнга тӀе хьоьжуш волу дера, Пасхан. ХӀара Шаман вуй, цунна тӀехь долу духар вайшин духар ду хьуна, и куй соьгахь бу хьуна, цуьнан коьртахь болу, со волчу а веана, духар тӀе а доьгӀна, ара а ваьлла, даьккхина сурт ду хьуна иза. 21 шо долуш кхелхина, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. ХӀара сан чӀогӀа гергара кӀант ма вара. Ас боху-кх, со волчу чохь духар тӀе а доьгӀна, ара а ваьлла, иштта даьккхина сурт ду хьуна цуьнан иза. И цуьнан коьртахь болу куй тахана соьгахь бу хьуна. Дела реза хуьлийла. Абу-Бакар, хӀара, суна цхьа, цу хенахь жимма хезнера делахь а, кху чухула хьалха ца хьахийра. И, Дела реза хуьлийла хьуна, тховса оьцийна хӀокху кегийчу нахаца цийний. ХӀинца ас и хьехам бечу хенахь, наггахь гӀазкхийн дешнаш юкъа тоха дезаш хуьлу сан. Ас и хӀунда олу аьлча, Басхан, ахь цхьацца йолу тема гӀоло хаьлла, цхьацца йолу тема чӀогӀа интересно хуьлу тхуна. Ну, и мотт, ахь дерриге нохчийн мотт бийца хьо гӀерташ хилча, тхуна ца кхета, тхуна цхьа жима гӀазкхийн дешнаш леладе олу. Иштта ду вай тӀаьхьадогӀуш долу чкъор, ах гӀазкхийн дешнаш леладо. Шам, Басхан, оцу къамелан кӀел ма гӀойла, соьга аьлла хьуна, со оцу кӀел воьдуш вац хьуна. Ахь буьйцуш ца хилча, мичара хуур ду и царна? Бийца безаш бу, и дош шайх далош долу дош а царна гочдан дезаш ду. ХӀара бохург хӀара ду олий, аса иштта догӀу сайн къамелехь. Шира делла дош аса гочдо, дуьйцуш лаьтташ хӀара бохург ду хӀара олий. Масала, ладаме аьлча, важный бохург ду хӀара бохуш, къамел юккъахь къамел до аса. И кхетош царна дош довзуьйтуш. Иштта хила тема чурха ю. Чурха тема. Объяснение, кхетам балар хьадастар ду. Мотт ларбан беза, ахь ларбаре тера бен цара хьан ца лоцу, ахь аьлла долу дош чӀогӀа хьалоцу хьуна цара, и хӀун ду те бохуш, юха цара лаха а ло хьуна дезаш волчу. Вай ца хаьа бохуш, вай гӀазкхийн мотт бийцахь, мичара хуур бу царна тӀаккха? Кхин а дӀа дон оьшуш дӀагӀур бан буй уьш? Цундела хьуна мотт хаьа, вай чкъуран болчарна мотт хаьа, вай махара болчу наха хьуна хаьа дика мотт. Оцунна кӀел ца воьдуш, ларбелахь, варелахь мотт. ХӀара вай, ас кхо а дерг вацара, оцо дика дира иза, само еш и кегий нах тахана ассоциаци хьалха вай ерш дуккха оцунна сагатдеш бу. Делахь кхузахь хьан хӀинца, гой ас берашна кхузахь Францехь хьалакхуьуш дерш, цхьа жима французский маттахь, цхьа жима дуьйцуш, царна кхетам бала гӀерташ вай хьехархоша, кхузахь ву сан и шиъ хьехархо, берашна хьоьхуш. ТӀаккха вай ненан маттахь царна, ну, дин ислама ненан маттахь дика хьехам хьоьхуш, царна кхетар болуш вай гӀиллакхаш хьоьхуш иштта. Массара иштта нохчийн гӀиллакхашций, нохчийн маттаций дӀахьехар дика ду-кх, иншааллахӀ. ТӀаккха вайн тӀаьхьадогӀуш долу чкъуран каро ду. Ва Ӏалайкум ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам. Хьалхо вистхилла цхьа ваша вара вайна, кириллица мегаш яц, вай маттаца ца йогӀу иза. Цунца цхьацца вай маттана бохам хуьлу аьлла, иштта цхьа а ма хир-кх цо. Нагахь санна иштта далахь, оцу мотт бохабара, и маттана, меттана вайна зе деш долу хӀума, и кириллицехь дерг хӀун ду иза аьлла билгалдалур дарий шуьга иза, вежарий? Юха сайна хезнарг а цу хьокъехь хьахор дара ас. Ас сайн хетарг эр ду цу декъехь. Масала, вай тахана лелош йолу абат юй, алфавит. Оцу тӀехь хӀинца суна дага ца догӀу, аса боккха болх язбина оцу тӀехь, масийтта шо хьалха. Байна бац сайн, Facebook чохь бу, вахь буьллуш бу, язбина болх вахь буьллу-кх вай. Оцу тӀехь суна дага ца догӀу, маса ду уьш, иттаннал сов дуй хаьа суна, вай ца тоьаш долу элпаш дуй. Вай дан а долуш, вай матта чохь дан а долуш, оцу абат тӀехь дан а доцуш. Оцу, ша оцу элпаш юкъахь дуй. ХӀинца Ӏа тӀе тухуш, масала, бӀов олуш дош ду-кх вай, дуй, я бӀарол, бӀа аьлла элп дац вай. Ду чӀ, кӀ, цӀ, кхо-диъ. Иштта кхин элпаш дац. Я дуккха зулам деш ду хьуна, деха а дац, доца а дац. Деха у дац, доцаниг а дац. Деха иштта и дац. Массо а аз элп дехий, доцу а ду нохчийн маттахь. Хьан оьцул цхьа масал далур ду вай, дакъа. Ахь доца далийча дакъа ду иза, деха далийча дакъа ду иза. Труп или часть. Оцу дакъа боху деха а вай делахьарий, я дакъа ду, я дакъа ду аьлла кхетар вара. Иштта масалш дуккха ду, ас цхьаъ далийна дуьту ваха ца вара. Иштта доцуш элпаш ду, цунна тӀера хьан хета суна оцу кириллица бохучуьнца вай маттана деш долу зе. Цхьаъ, шолгӀа зе, шалгӀа, кхолгӀа элпаш дахка дезаш хилар бахьана долуш. Иза а дон цу тӀе догӀу, тӀаккха и элпаш ца Ӏамадало, хаа а ца хаьа уьш. Иштта дон дуккха ду-кх уьш доссийча вайна, цхьаллиг цхьа дона, и письменный, и письмо олу цунах, цхьа а йоза вайна мегаш дац. Вай къоман вешниг хила дезаш ду. Цу тӀехь болх бу, иншааллахӀ, вай а дона, иза Делан пурба хилахь, иза а вай накъош вайна бовзуьйтур бу. Шу пурбанца тӀаккха цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Айса дешна сайна хезачух и кириллица вайна мегаш яц аьлла. Оцу кириллица нисхьа вайна, церан, масалин, ара морфологи, фонетика олуш ши Ӏилма ду-кх. Оцу шина Ӏилмангахь церан и дош кхоллучу хенахь, дош яздечу хенахь морфологи хьалха йолу бах. Хьалхе морфологин приоритет, морфологин дӀалуш ю. ТӀаккха, масалин, морфологи Ӏамош долу иза орам хуьлийла, суффикс хуьлийла иза, чаккхе хуьлийла иза, иштта кхидӀа. Уьш ша дукха хьолехь хийцалуш ца хуьлу, масалин аьлча, воьда олу-кх вай олучу хенахь. Фонетики тӀетевжича, воьда аьлла а яздан дезаш дара тӀехьа, амма яздечу хенахь воьду олий яздо, и чаккхе цхьатера лелархьама. Иштта, ткъа вай мотт схьахетачу суртехь со метта Ӏилманча вац, амма схьагучу суртехьа и ца дар уггар и хьалхара бахьана иштта тӀехьах дина хезна суна, и ала ма-аллара, хаза ма-хеззара дӀаяздеш хилча, вай маттана гӀоле хир дара аьлла. Амма и кириллицан хьаэцар бахьана долуша, цунца иштта и хӀумаш, и белхаш тӀеэца деза аьлла. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шайна, хан яйъинехь бехк ма билла. Дала Ӏилманехь совдохийла шу вай массо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Абу-Бакар, хӀокхуза Юнади аьлла ву цхьаъ, цуьнга тӀаьххьара хаттар дайтина, тӀаккха Дала мукъалахь хьо маьрша витар ву-кх вай. Дика ду. Юнади, хьайн хаттар де. Юнади, хьо хаттар деш вацахь, хьан меттана аса кху Турпалига дош ло, Турпал, ахь тӀаккха хьайн хаттар де, тӀаккха хьо хаттар дина ваьллачул тӀаьхьа, Абу-Бакар, хьо вай маьрша витар ву, тӀаккха хьо аравале, ахь вайн доӀа а дина, хьо араваьлча, чӀогӀа вайн мехала а хетар ду-кх иза. Иншаллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй со, вежарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла, Турпал. АллахӀера маршалла хуьлийла, къинхетам, беркат хуьлийла вайн массарна, вай лелочух беркат дойла АллахӀа. Амин. Абу-Бакар, ахь беш болу белхаш вай дукха хенахь дийна, мах хадийна, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха и болх бан хьайн хене хьаьжна ца Ӏаш, ледарло а ца еш, дӀакхоьхьуш хьан вогӀуш ву, АллахӀа диканца бекхам бойла. ТӀаккха шун дойуш Ӏилманчашца хаттар-м хир дацара сан, сагатдар ду сан цхьана хӀуманна чӀогӀа, Абу-Бакар. Хьо чохь Басхан дӀавалаза валахь, цуьнга шуьга хӀинца вай почти цхьатерра эр ду, гой гӀазкхий дош тӀе юкъа. Цхьатерра даккхий нах ду вай, цхьана хенара ала мегар долуш. Цундела хӀара юкъадоьжна долу барт ца хилар хӀума хӀо юкъахь, хӀара сайт йолалучу хенахь, иза дийшира-кх ас, и барт хуьлу агӀо хӀо юкъахь юьйцур ю аьлча, цундела сайна магийна воллу со и хаттар, и цунах хьо къаьхьа вистхила. Мегар далахь. ТӀаккха. Турпал, вай ах сахьт дара Абу-Бакарца билгалдаьккхина, цуьнан уже ах сахьт даьлла, ахь цхьа мало сихо дийцича ду, дика хир дара-кх иза вай низамца хир ду. Масала догӀуна, и барт хила агӀо, вай терчух тера лелча, барт хила гена хуьлу вайна. До чохь болчара хӀара олий, вай хӀокхара хӀара олий, олий догӀуна, шена цхьацца хӀумаш мага а до, масала. Тахана шина стеган юкъара дов хедар ма дац, бакълуьйш верг Ӏад ца Ӏахь аьлча, чӀогӀа догӀуна кхетам болуш хӀума дара и. ТӀаккха, масала догӀуна, и сий тӀе кховдар хӀумано, стаг хӀокхо, хӀокхунах со ца теша алар, хӀокхо лелош болу некъана реза вац алар ша дара. Сий тӀе кхийдар долу хӀума шаьш кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа догӀуна, и лахдахьара аса цхьа чӀогӀа доккха зулам долуш догӀуна, цхьа, муха олий, цхьа чӀогӀа хьаьгна-кх суна и хӀинца, ма чӀогӀа бала беш бу, ма цӀахь болу иза муьжгашна деззиг долуьйтуш ду кхоккхахь бохуш. Цундела хьастагӀа Мусаца, Ламаев Мусаца къамел хилла сан, алхьамдулиллахӀ, оцо шега аьлларг тӀе а лаьцна, делахь а, цуьнга ас аьлларг хӀинца ас шуьга и нийса аьлла, ца аьлла хаттар ду шуна, Абу-Бакар, Басхан дожа, шуьга хаттар ду, дуьллуш ду ас. Масала, стаг шен меттехула, шен сий тӀе кхийдаш догӀуна хӀума даьлла дацахь. ТӀаккха иза вукхарна юкъаветта оьший аьлла хаттар динера ас Мусага. Турпала боху, цо ша вукхара догӀуна аьлларг вукхеран накъост ву ша, иштта лата багӀахь, муха хӀуъдахь, и бакъ ду дац ас тӀаккха юха догӀу вукху нохчийн махка волчуьнга хаьттина. Ша аьлла дац аьлла вукхо чӀагӀо йина. Цундела аса аьллера, вовшийн гечдар дехха, масала, Мусас, цо ша уьш бег ву, царна тӀе а тевжар ву, элира шега боху, вукхо ша ца аьлла аьлла, соьга догӀуна, чӀагӀо йина, ас тӀаккха Мусага иштта аьлла, Мусас сурташ дӀа а дехи, алхьамдулиллахӀ, цхьа некъ баьккхи. ТӀаккха иштта берта вохуш волу стаг, иштта берта вохуш волу стаг шега АллахӀ дуьхьа дехар дича, иза хӀо гӀуллакх хилахьара аьлла хеташ стаг хета суна. Абу-Бакар, шуна хӀун аьлла хета, Басхан? Аша Басхани алийта, хьалха Басхани алийта. Алал, ала суна, Басхан, ала мега, чӀогӀа дика хир ду, цо ала. Абу-Бакар, хьо вистхилча дика хир ду цигахь. Вистхила, Абу-Бакар, Дела реза хила хьуна, вистхила, Абу-Бакар. Дика ду делахь, ахь юхадалийча хьаэца тӀедужу суна. Вай Ӏедалехь иштта ду. Вайна нохчийн синкхетам вайна юкъахь йолу, вай хӀума хала а долу дела, ира а долу дела, чӀогӀа дуткъа а долу дела вайна юкъара хӀума. И хаа а хууш, хӀоттийна ду нохчийн ламаст, Ӏадат. Масала, стаг цхьа хӀума аьлла-кх, аьллий хууш хезна нах бу. И къасточу метте а хӀоттийна, цхьа хӀума юкъадиллича, хӀара ахь элира аьлча, цо ца аьлла ша элина иза. Эццахь дуьтуш ду иза нохчийн Ӏедалехь. ХӀан-хӀа, ахь ала ма элира бахар нийса лоруш дац. ХӀунда дац аьлча, цо ша ца аьлла аьлча, эццахь дохко ваьлла иза. ХӀокхахь оьгӀазвахана а вац иза. ХӀетта хӀокхахь юьхьӀаьржа хӀоьттина, бохуш ду цо, и ца аьлла ша боху юхавалар ду иза. Цхьаволчо ала тарло-кх, аьллера къинтӀера довла. Иштта аьлча гуттар а хаза ду иза, ца аьлла алахь, тӀаккха эццахь сатуьйсуш ду-кх. Вайна тӀекхаччалц вай дайша иштта латтийна лардина ду-кх и хӀума. Ца аьлла бохург и юхавалар ду иза. Лаха ца лахь элира бохуш, юха кхин къаро кхидӀа кхехьар, тӀаккха цунах маслаӀат ца хуьлу, маслаӀат хуьлуш ца аьлла элира, ца аьлла, тӀаккха хӀума дац олий, дуьтуш ду и хӀума. Сий тӀекхийдар цхьанний кепара вайна юкъахь догӀуш хӀума дац иза, цкъа а стаг ладугӀур дац шен сий тӀекхийча къамел деш, вай иштта ира нах ду. Нохчийчух доттагӀо уггар аттаниг ду, нохчийчух мостагӀо уггар аттаниг ду аьлла хеташ ву со цундела. Оццул эр ду ас. КъинтӀера довлуш, Басхане цхьа жимма хаттар тӀе даздеш, Басхан вист хилийта догӀна. Басхан, нагахь санна ша аьлла дац бахахь, гечдар дехар тӀедужий стагана, тӀаккха шегара гечдар дехча, вукхунна гечдар тӀедужий? ТӀаккха, хӀан-хӀа, всё, суна цо гечдар дехчахьана тоьаш ду ас, геч ца до, сайн луъург дийр ду ас кхано аьлла, иштта хӀума тесна дитар муха хуьлу вай шарӀе цунах дерг ала, АллахӀ реза хила шуна. Абу-Бакар, хьуна АллахӀ реза хила, чӀогӀа хаза элира. АллахӀ реза хила. Уггаре хьалхарниг вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдаьккхина ду-кх: «Ал-баракату маӀа акабирикум». Беркат баккхийчаьрций ду боху. Нагахь санна и шиъ ду юккъе цхьа къастамаш, вовшийн сий тӀе кхойдина хуьлу, муьлхха дӀасаьлла дош делахь, и юхаваьлча, оцу вистхуьлуш верг, оцунна воккхаллица а лара везаш ву, цхьана гӀалато цуьнгара яьллехь, нагахь санна и милла жима велахь, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь аьлла-кх: «Лайса минна ман лам ярхьам сагӀирана ва юваккъир кабирана». Тхох ма вац кегийчаьрца къинхетаме воцург, баккхийчаьрца лераме воцург, боху вай элчано, Делан салам хуьлда цунна. Уггаре хьалхарниг а, и оцуьнан ларамций, цуьнан патахӀоттийна оьгӀазвахча ма вайна хаьа, вай чӀогӀа оьгӀазло шайтӀанера ю, сихалла шайтӀанера ю, собар АллахӀера ду, АллахӀ Дала элчано хьадисехь аьлла-кх, Дала делла долуш уггаре доккха ниӀматах цхьа ниӀмат ду боху стагана делла собар. И собар чӀогӀа хӀума ю, оьшуш хӀума ю. ТӀаккха иза нагахь санна и стаг юхаваьлча, и юха цхьана угли чу техьа веза аьлла ца хета цунна иза, юха цуьнгара юха и дош даккха гӀерташ. ХӀан-хӀа, ахь аьллера, хьуьнан нах хьакхуьйлуш. Цо юхаваьллехь, и стаг, и цо дохко ваьллехь, цо къинтӀера дехнехь, ша аьлла дац алар, уже юхаваьлла ву иза, цо къинтӀера дехнаш санна, Ах, и хьоьгара цо, шен хьоьга, шен суна къинтӀера валахь, суна гечдехьа бохуш цо хьоьга дехарш ца дахь а, ша аьлла дац хьуна, ша иштта дара хьуна аьлларг, и аьлла цо, аьлла дош аьлла дахь, тӀаккха уже юха, уже юхаваьлла ву хьо, юхаваьлла ву и тӀаккха, ахь хьайна ситем бина, Делан дуьхьа къинтӀера вала веза оцу стаганна, оьгӀазло вайна гӀа чӀогӀа, оьгӀазлоно стаг воь, цундела и юхаваьлла волуш волу стаг цхьана угли тӀе ца веза, хӀинца юха цуьнгара и даккха гӀерташ дуй? И цуьнгара даккха гӀертачул а и Ӏадвитар гӀоли ду-кх вайна. Цо и хьуна букъ тӀехьаш аьллехь, хьох и летар дац, дахьаш веана цуьнга, цуьнгара и дош хьа ца эцча хӀума а дац. ШафиӀичо муха аьлла боху, тӀетухий аса, Басхан? ТӀетоха. Хьуна хьенех хӀара элира хьуна аьлча, Дала къинхетам бойла цунах, вай да ШафиӀи ву-кх иза. Цо боху, бакъ делахь, хьо гӀийбат деш ву аьлла цо. ТӀаккха хьо цул диканиг хила гӀерташ веана шена тӀе аьлла. Иштта дуна, доцург дуьйцучохь буьхтан деш ву-кх аьлла цо. Доцург дуьйцучохь буьхтан деш ву, дерг дуьйцучохь гӀийбат деш ву аьлла. Иштта дуна, алхьамдулиллах. Тоаме ма дуй, делахь ас ца аьллера хьуна аьлча, я ас иштта ца бара хьуна аьлча, тоаме хила деза. Вайна ваьш довзаш хила везаш ву и тӀелоцуш волу стаг. Юхаваьлла хилар бергало ма юй гойтуш ерг цо. Басхан, и ладоьгӀуш, хӀо чохь ладоьгӀуш бу и накъостий. Царна цунах кхачо хилийта кхин тӀе, цхьа жима тӀе тадо ас, вежарий, къинтӀера довлийша суна бакъала. И масала догӀна, хӀокхо ша аьлла ца хилар вукхунна гучудаьккхина, вукхунна хӀокхунах догӀна дегабаам хила лаьттина, хӀокхо и аьлла моьттуш масала догӀна. ТӀаккха догӀна и дегабаам лаьттина волчо юха хӀара хӀокхо аьлла ца хилча, юха хӀара къинтӀера ваккха оьшуш цигахь догӀна, я шинне шаьш аьллачунна дохко а ваьлла, йистхваьлла Ӏад Ӏар догӀу кхачо ю цигахь. АллахӀ реза хила шуна, и цунна жоп ло, Басхан. Жиммиг воккхачуьнга вистхилча дика хир ду. Жимчо, жиммиг юхаваьлча, и гӀоле хир ду, хӀунда аьлча оцу жимчо воккхачун некъ буьту, и воккханиг кху дуьнен чуьра дӀаваха, цуьнан больше дукха хьолах хан кӀезиг ю, цундела и воккханиг лара веза цо яьккхина йолчу хенан цӀийний. ТӀаккха и жимчо, ма воккхийла, воккханиг шен морду, шен хьикмат хьадеана, вутту велла, дог дутту делла, ерриге амал ерг ютту делла ма хуьлу. Цундела иза шен дукха дуьнен чохь шен лазаршца, шен къахьегарца кӀадвелла, вутту велла хуьлу, цундела оцу и вутту велларг жималла шен воккха, чӀогӀа ву, мор чехка ву, цӀий чехка ду, иштта ду, амма и жима стаг юхаваьлча, цунна мела хир бу, иншааллахӀ. ТӀаккха и оьгӀазло жимчо мелла а чу сацийча, и дика хир ду. Воккхачо чул а. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца кхачо ю аьлла хета суна. Со вели шуна, вежарий, АллахӀ реза хила шуна, сан собар кхачийна догӀу. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах, шен элча, Делан салам хуьлда цунна, бакъвинчарех, вовшийн лерам бинчарех дойла вай. Амин. Абу-Бакар, Абу-Бакар, хьан доӀан цӀийна деза ду вай тӀаккха. ДӀагӀор ву со ладугӀуш, Ӏа мегар ду ахь ладугӀуш Ӏийр ву-кх со. И вай хӀара гулам бинчара эр ду цунах дерг, вай амма кху чу хьошалла даьккхина ду. Абу-Бакар тховса кхайкхина ву, тӀаккха баккхийчара, кегийчара хӀара болх беш болчаьргахь ю программа. Низам цаьргахь ду. Ас со ара волуш хиларна, шуна доӀа дуьтур ду-кх ас, ас аларна. Абу-Бакар, ахь дош алий, сайгара цхьа хӀума тӀетоха лаьара суна, тахана вайга ла а доьгӀна, вай ларам а бина, хьо кху чу а веана, хьо вистхиларна, АллахӀ шен дуьхьа дойла хьан, везан Дела, воккхун Дела. Дала ког хӀоттабойла хьан айхьа боккхушка болу когахь. Дала дог хьостийла хьан массо а хенахь а дуьйна. Дала вай къомана, бусалба нахана эша ма войла хьо. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь тӀейогӀуш йолу заманахь а вай Дала мукъ лахь хьо кхин а дуьйна кху чу вало а хьовсур ду вай, кхидӀа а дуьйна, иштта цхьанне белхаш дан а хьовсур ду вай Дала мукъ лахь. АллахӀ реза хуьлда хьуна массо а хӀуманна тӀехь. ТӀаккха ахь хьайн доӀа ди. Амин, я АллахӀ. Уггаре хьалха хӀокху чохь гулбелла болуш болу кӀенташна, вайга ладогӀарна а, Дала диканца бекхам бойла, АллахӀ Дала ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай, Ша реза волчу некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. АллахӀ Дала Ша реза воцчух, Ша реза воцчу нахах лардойла вай. АллахӀ Дала нохчийн къоман маршо юхаерзайойла, вешан къам денда. ХӀара нохчийн къоман къонахалла денйина, хӀара элчан уммат дог гӀатто Дала пурба лойла вай. Дала вай дуьненан яккхийчу эхартан пайде йойла вайна, АллахӀ Дала могуш-маьрша вай цӀа а дерзадойла. Дала вайна юкъахь барт, сий, ларам садоккхийла. Вай барт хир бу вай вовшийн сий дахь, вай сий хир ду вай вовшийн ларам бахь, вай ларам хир бу вай вовшийн гӀиллакх лардахь. Иштта ду-кх сан шуьга ала кӀентий. И ша дерриг вайгахь дуьсур ду-кх вай мотт ларбахь. Мотт дӀабалахь дӀадер ду-кх вайгара дерриге. Хехой хила дезаш ду-кх вай маттана ша верг, хӀунда аьлча вай гӀелдина долу дела тахана чӀогӀа. ЧӀогӀа, чӀогӀа, иттуза чӀогӀа тасадала дезаш ду-кх вай мотт ларбархьама, хӀора уггар хьалха ша-шеца. ХӀунда аьлча дерриге вай матта чохь ду, вай хаза къам. Эзар шарахкахь кхиийна долу хаза къам дойийла яц вай, кӀентий. Вай тӀеоьцуш дерг вайчул диканиг делахьара, вай Ӏад дар дис ца хуьлуш. Вай тӀеоьцуш дерг диканиг ма дац. Кхузахь, хӀокху арахь дерг ду Европехь, цӀахь дерг муьжгалла ду. Дала вай самадохийла, Дала гӀо дойла вай нисдала, чӀагӀдала, Ша реза ван. Дала шун диканца бекхам бойла, массо а марша а Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. Вежарий, тӀаккха вай цхьа жимма хӀара эфир дӀахьур ю, Аьрзби Абубакар маьрша витина вай. Цунна Дела реза хуьйла, хӀокху чохь хаттарш деллачарна а догӀна АллахӀ шен дуьхьа дойла. Цхьана хӀуманна тӀекхиа гӀерташ догӀна, цӀена хаттарш, хаза хаттарш ду, эш массара а динарш догӀна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀун деш ду шу, вежарий? Марша догӀийла шу дерриге. Со хӀара Магомадов Рамзан, хӀара Бисхан бохучуьнца ала гӀерташ вара со, кху чохь вуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀу, хӀаъ, ву кху чохь ву, хьайн хаттар де. Ша хӀокху чохь вуй хоуьйтур дарий цо соьга? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Волуш ву, волуш ву. Хьажа, сан ваша, хӀара дӀаяхана цхьана эфирш чохь, цхьана чат чохь, цхьана кӀант мичара ву элира ахь, цуьнан яздина йолу ник ца йийшира ахь, именно и мичара ву хаийтира ахь чохь болчаьрга. И хӀунда хаийтира ахь, и цуьнан просто цуьнан чохь йолу цӀе хӀунда ца ешара ахь? Цуьнан жоп лур дарий ахь суна? Басхан, хьан деш вай дегнаш гуш АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Дуккханчул хьалха суна и кӀант а вевзаш вара. ТӀаккха цуьнан деца а сан къамел хилла, цуьнан шеца а сан къамел хилла, ахь дина долуш долу хаттар. И дош а бакъдара аьлча, соьгара делара, и ву кхунна аса коьрташ ду. Ну, иза, это не значит, аса я цхьана меттехь гучуваьккхина, и пачхьалкхе йоккха ю, примерно. И ас шен цӀарца, фамилиций ас и ваьккхинехьара, тӀаккха хир дара хьуна ас и цхьана агӀора, и сийсазвеш кхин хӀума аьлла. Ну, и чечен аьлла, иза меттехь чечен и хьахделча, иза метта иштта и дош, тӀаккха юха вай чохь, вай группа чохь вашас элира и. Иштта соьгара даьлла дара и дош. ХӀунда аьлча, оцу хьалхарчу со чуваьллачу хенахь, бакъдара аьлча, цара араяккха и газ оцу чуьра, араваккха и кхидӀа аьлча, цул тӀаьхьа суна оцу группа чохь мел болчеран, почти, можно сказать, ша болчеран данныйш суна хьаеара, ну, уьш, со уьш лохуш ма вац, я со цхьана цхьаъ лохуш вац. Ас болх бечу хенахь со нахаций, гӀо дика, любой болх бечу хенахь со сайн цӀарций, сайн фамилиций, сайн бухций, хӀинца Абубакарс ма-боххура, юьхьций лелаш ву. Цундела, можно сказать, публичный ду-кх вай, лечкъонаш дац кху цхьаннах. Ваьш беш болу болх Ӏедалца берг, нахаца берг, кхечу къаьмнашций берг, шадолу хӀума официальный ду-кх сан, например, цхьа хӀума лечкъон доцуш. ТӀаккха иштта и цхьа дош, иза меттехь, хӀара иштта и мила ву аьлла, примерно муьлхха кхиниг цхьаъ хиллехьара, может, ас ала тарлора, может, цигахь кхин ас цу чохь цхьа ник ю-кх, например, Муваххид. И Муваххид ас, делахь суна, примерно, ас цхьа пачхьалкхе сийне ас аьлча, или хӀинца ас хьан, хӀинца хьуна соьга хаттар деш волчун, Ас хьан дош цийне ас аьлча, хьо хӀинца примерно Францехь хуьлийла иза, ас аьлча, это не значит, Франци йоккха ма юй, я Австри хуьлийла. Ахь аьлча ас йоккха ма юй, ахь ала дийш ма дац, я сразу хьайн мотт тоьхна аьлла. Иза хьоьгара цхьаъ даккха гӀерташ санна хуьлу и, ахь аьлча, иштта аьлча. Ну, со хьалха дийхьа-сийхьа шозза группи чу кхайкхинчу хенахь, цкъа чуьра цкъа блокировать йира, юха вистхила ца витар, юха чоьхьа волуш лаьтташехь чуьра салам хьан ца ийцар, и салам ма дуй хьан эцар, бусулба стаг, хьайна со бусулба стаг хеташ велахь, салам хьан эца, хьо, нагахь санна хьо суна бусулба стаг, хьо суна, со бусулба хьуна хьайна хеташ вацахь, ахьа суна уже такфиралла деш ву хьо. Хьо ваций суна, масала, хьукум дан дезаш верг. И хьукум бусулба мила ву вайх, вайх шалхо лелош верг мила ву, иза цхьана Ӏелимаш наха деш ду. Шена хеташ дерг ала йиш йолуш дац вай вовшийн. Хица вай хӀокху масийтта хенан чохь, цхьана сахьтехь, эха сахьт чохь, и сий бохуш дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг, иншаллахӀ. И сий нехан тӀекхийдар дика доций хууш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Не то что хьуна хьайна цхьанний, сайна тӀекхийдаш дерг, нахана тӀекхийдаш хазахеташ дац вай, Дала мукъ лахь. Шен цӀа, фамили цийний ас аьллехьарина, масала, суна йойуш йолу цӀе, фамили, церан отчество дерги, мел хилларг шадерги, и со дийца ваьлча, тӀаккха хир вара со иза стагга охьавуьллуш. Кхетий хьо? Цу хьокъехь цхьа хӀума тӀетоха лаара суна, Хаттаб, ахь элира, цо гучудаьккхина иза. Цо я цхьаммо и гучудаккха а ца дезаш, оцу кӀентан дон, шен а дон, TikTok чохь, кхечанхьа а дон, и страницаш ю, оцу страницаш тӀехь цо ша дон, и ша волу пачхьалкх дон, яза а еш, цигахь меттигаш бу, цундела и къайлаха цигахь цхьа а хӀума дац, и мелла а дон, и тила гӀерташ волу саг, цунна тӀаьхьавала гӀерташ волу саг вуй, цунна и информаци в открытом доступе. Делахь, вай тидаме еза дерг, само езаш дерг, вай оцу группа чохь и суна луьйш, шен бух боцуш, цхьа а довлуш йоцуш, иза меттехь наха цхьаммо аьллера, эца язйина йолуш йолу хӀуьцкъалгаш хуьлийша, кхин хӀумаш а, уьш а язйина долуш долу къамел а, уьш бух боцуш долуш долу хӀумаш а, уьш дийцар нахана дуьйцуш, ваьш вешан вовшийн дийцуш дезаш дац вай, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ, дуьйцур дац вай. Бух болуш долу хӀума, и хьадала дахьа суна любое время, иншаллахӀ, жоп лур ду, отчет лур ду, отчет хила еза. Дика ду, Басан. ТӀаккха, Хаттаб, ас ма-аллара, и информаци юй, и Ӏаш волу пачхьалкх, и цо ша дон, шен страницаш тӀехь яза а еш дон, цо ша нахала даьккхина хӀума дон иза, кхин нахала даьккхина цо ша язъеш хилла хӀумаш дон уьш, цхьа мелла а хӀуманна тидам беш волу стаго, и хьажа а хьаьжна оцу интернет чу ваьлчахьана, цунна сразу карор долуш хӀума а дон. Цундела и цхьаммо гучудаьккхина дац хьуна, ас Басханас ма-аллара дон, иштта дон ца хууш цуьнгара шегара даьлла иза, делахь а дон, и цо али а дон, нахана хууш а дара-кх и дон, и мичара ву а дон, хӀунда аьлча цуьнан шен страница ю оцу интернет чохь. Цундела юха цул тӀаьхьа цо хьаькхна болу, хьийкхина болу, цу чохь маьхьарий дон, ша гучуваьккхина, гучуваьккхина бохуш долу хӀума, иза цхьа а бух болуш хӀума дац, и хӀунда аьлча цуьнан шен дон страница тӀехь ю и ша йолу информаци. Цундела и хаттар дон эхь, и далли цхьа жима тила дезара ахьа иза дуй, цхьана агӀо ла а ца дугӀуш. Иштта хьал дон оцу хьокъехь. Арам ца ваьккхина шен. Гуш ма вац. Ца ваьккхина и аса-м ара, кху чохь вуй иза, мичахь ву иза? Алшо яц. Кхин цхьа хӀума дара, и мотт тухуш хилча, мотт Ӏалашо хилча, оцу чу ваьлла ца волуш. Шен ша йолу данне хууш хилча, тоьхчарна ца белла. Нагахь цхьа а мотт ца тоьхнера цо. Э, баций, цхьа жимма, цхьа маьхьарий хьекха хӀума дара цигахь, цхьа бахьана дара цигахь дезаш дон. Цундела оцу Рамзанаха мелла а цхьа бахьана даьллера. Протоколо вист ца хилла, цо пурба ца делча, дукха луьйр вац со, цо хӀинца и шена цхьа проблема хила моьтту суна протокол вай хӀара лелош верг. Со Хаттаб, вист хьо ле хьо? Хьо гӀо хеза хьуна, хьо чӀогӀа гӀо хеза хьуна, генара хеза хьуна. Вай тахана йолу формат, вежарий, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, ларам бу шуна. Цундела оха хӀокху формат юккъехула чу а дуьйлуш, ахь и элари, ахь и муха элари бохуш долу хаьттарш уьш, тахана йолу эфир чохь дац шуна и хаьттарш, и шайн бехкамаш дахар а дуй хьуна, Кхин юха эфир чохь а дона шайн бехкамаш дохур ду аш. Тахана вай леррина, именно вайн юкъахь долу хьал дуьйцуша, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла дуьйцуш, и оцу хьолехь ду шуна вай, цундела и кхидолу хеттарша, и ца хууш чекхдалийтина дара и хаттар дам, иштта хаттарш ма дайша дона тахана. Шайн дона вай тахана хила йолу, оцу хьокъехь лаьцна, цу хьокъехь дона шайн далахь хаттарш де, тӀаккха дацахьа вай хӀара дӀаерзор ю. Турпал, хьоьга дош ло хьуна ас. Я Раббана, я АллахӀ, я Раббана, я АллахӀ, бакъалла. Я къанвелча бай валар дага ца догӀу те, я хӀара дан мукъана хӀун ду те хӀара? ХӀинца, вежарий, хьовсалаш, дӀадаьлла хӀума дийца ца оьшу олу вай, цунах юха оьгӀазло я, я хьагӀ йолуш, тӀаккха цу тӀехь догӀана, цхьаьллиг цхьа муха эр ду, шайтӀа толо агӀо езаш лела, дуьйцуш дац ас хӀинца дуьйцург, масала, цхьа жимачу ладогӀа, собар кхача, аш саца аьлча, со ца ру шуна. Масала, са иштта оттаделлера-кх догӀана, цхьамма турпал, и турпаллам вовзар суна аьлла, дон, короче, иштта доцург дийцар нисделла. И доцийх ма хиънехь, дика ду ша дохко вели аьлла, цо ша дохко валар догӀана тӀелаьцча, ас цуьнга къинтӀера вала а ца баьхха. Ахь со вевза хӀунда баьхха, ахь со гучу хӀунда ваьккхина а ца баьхха, цхьаьллиг цхьа хӀума цо ша дохко ваьлла аьлча, Ӏаддитина. Стагана хӀинца, шуна сайгахь ийман сов ду аьлла дуьйцуш дац шуна аса. Масаллин дуьйцуш ду шуна. ВаллахӀи, дукха. ХӀокху чохь дешна нах бу, Басхан ву, меттахь ду сан, тӀаккха верас волуш, Чарто ву, кхин бу догӀана. Ну, дин девзаш берш шорта бу кху чохь ду. ТӀаккха царел хьалха лелхаш, ма сума дийца хьакъ дер дацара, делахь а, цхьа жима дуьнен чохь туьха сов диъ хилча, девза цхьацца хӀумаш ду. Тарамов Майрбек вевза-кх вайна, вевзий? Масала, вевза вайна. Цхьана, Австрехь со волчу хенахь дикка хан ю. Ас сайна тешалла деххера цуьнга. Цо со акъида хӀун ю хьаьжжера и. Ас тӀаккха АллахӀ воцчун кхойкхур воцуш, АллахӀ воцчун Ӏибадат дийр доцуш, иштта дон хьал ду-кх соьгарниг аьлла. Ша лур яц хьуна, элира цо соьга. До конца ла ца доьгӀуш, ас хӀун дуьйцу хуур дац шуна. Дика ду, элира ас, Майрбек, со а, сан доьзал берг хӀаллакьхилийта реза ву-кх хьо аьлла. Ша лур яц, элира цо. Дойна дуьйцуш дац шуна ас. Юха дон и хӀо балхана, раз аьлла, дог луш, бӀаьрг хиш Ӏийдалуш, кхин дон аьлла, юха дона цхьа группа ю-кх тхан юьртахой лелош. Иштта мацах цкъа хьахийнера-кх ас, и элира-кх соьга аьлла, Хьажамат, чӀогӀа дона кхераме хьоле даьлла вай гӀуллакх аьлла. Хьажал дона, турпал Майрбек вон аьлла. Цуьнга ладоьгӀи ас, тӀаккха хӀо балхана бала кхочуша, хӀара къам маьрша дала лууш, и сагатдеш сайна гича бӀаьрг хий Ӏийдалуш дона. Воккха а ву, могуш а вац, всё равно вуха ца волуш и гича, ас эли со волччохь, сайн АллахӀ дуьхьа гечди-кх ас цунна, сайна аьллачунна аьлла. Сайна цо ца дина гӀон гечди-кх ас цунна аьлла. ТӀаккха дӀавала хӀара цхьа, ну, оха шайн-шайн хетарг олу, хӀан-хӀа, бах ас. Сан эхарт ду, тӀаккха тхойша цхьаьна хӀоьттинчу хенахь, со бахьанехь и цӀергахь вага ца лаьа суна аьлла. Юха дӀо Бельгехь гӀовшах кхеттачохь тӀех волуш Майрбек аьлла, хьан волахь аьлла. Йистхвалийтахьа вайшиъ, хьуна со дагавогӀий, турпал ву хьуна со. Со Бакохь волчу хенахь хьуна коптить бина дум тӀехь кхоьхьуш дагадогӀу хьан йижарш, догӀу шена. И ву хьуна со. Иштта айхьа аьлла дагадогӀу хьуна, догӀу. Ас АллахӀ дуьхьа гечдина хьуна, айхьа къобалде алий, тӀелацахьа, Майрбек, элира. Иццу бӀаьрг хи а Ӏовделла, Дела реза хилла, ша къобалди-кх аьлла. Майрбек, элира ас, тӀаьхьа хиира суна ахь и хӀунда аьлла. ХӀунда аьлча, со реза воцуш волу нахана реза воцуш оьгӀазвахана аьлла дара ахь и. оьгӀазло сов яьлла аьлла ларахь. Суна тахана хьо хӀокху балхана юкъаихкина гуш ву, ас АллахӀ дуьхьа, со бахьанехь хьо хатӀе лоцур волуш долу хӀуманна, массо а хӀуманна къинтӀера вели хьуна со, хьо, Майрбек. Вай шиъ ши ваша ву хьуна. Хьо кхийтина аьлла. ВаллахӀи, кӀадвелла ира дона. ХӀан, хӀинца масала, со реза воцуш верг хӀун ду, Удугов? Или мы будем, как некоторые говорят, трактора там, комбайны делать, или первый раз в жизни мусульманское государство нападёт, да, и муьжги государство, да, аьлла, ва вахана, фитан дина волу. Оцунна оьгӀаз вахана вара, со вара цунна оьгӀаз вахана. Кхойшина дегабаана цу тӀехь цхьатера бара, тӀаккха со кхийтара цо хӀунда аьлла. Сан акъида иштта ю аьлла, аьлла ма дац, и цунна а моьттина со дона, акъида нисчахьана биргӀа йоьзна дӀахьаьдда ву. Вац, Делера доьссина, Дела вара, но кхин оцу нахе Ӏехавайтина. По крайней мере, Удугов цаьрга. Но сайн эхарт дакъаза дер долу хӀума тӀе лоцур дац. Цундела АллахӀ дуьхьа дехар ду-кх сан шуьга. Нагахь санна вай къоман тӀе дуккха зулам, фитан да шаьш реза а хилла, оцу АллахӀех кхера а ца кхоьруш, оцу АллахӀа лун долу Ӏазапах а ца кхоьруш, и фитан дона диъчий шек ца довлуша, тардалийта йиш йолуш долу хӀума тар ца далуьйтуша, и фитан хилийта реза хилла болу наха чӀогӀа кхерамечу хьоле, церан хьал ду кхераме хьолехь. ТӀаккха хӀора къоман хӀо арахь болу вай массеран хьал ду, хӀокхара вай дукха ловзор дац, шайн цӀахь йиш, шайн гӀуллакхаш аьлла дӀалохкур ду. ТӀаккха цӀа ваха йиш ерг, йоцург вайна массо а хӀума хууш ду. Цундела мелла боккхачу барамехь, нохчийн маттахь ала хьажий со, максимально ца олуш, боккхачу барамехь тардалийта йиш йолуш долу хӀума тардалийта, вовшийн сий тӀе а ца кхуьйтуш. О, до юкъа вахча дӀаваккха и дона дан закан рекламе виъний, оьшуш дац и хӀумаш дийца. ЛадогӀа. Нагахь санна хӀо чу виъний, хӀа, и церниг вай хӀара важи, ладогӀа, нагахь санна фитан деш ву-кх, тӀаккха и дӀаяйа сацаве, мегар ду тӀаккха аьлла хета суна. ХӀунда аьлча шен болх Ӏад ца битало цуьнга. Цхьа хӀума ду шуна, со чӀогӀа дог тешна а волуш. Стагга, Басхан ву хӀо чохь, Черто ву, цара а эр ду. Стагга шега Делан дуьхьа дехар дича, хӀара вайна АллахӀ гечдан йиш йоцуш долу хӀума дацара вай тӀелоьцуш дерг дона. ТӀаккха хӀара иштта тардалийтина вай къам маьрша даьккхича, вай мохк маьрша баьккхича, иштта дӀагӀур дара вай Делан дуьхьа дона, барт хилийта аьлча, дика ду, делахь хӀун хуьлу хьовса-кх вай аьлла дона. Со тахана хӀо стагана реза вацахь, я Турпалина реза вацахь, вай хьовсур ду-кх Дала мукъалахь аьлла тӀелоцуш верг. Масала, ас Муса Ламаевга дона, иштта Делан дуьхьа дехар дича дона. Дика ду хьо общий гӀуллакхана ша ахь бохург доккха Турпал аьлла дона. ТӀелаьцна Дела реза хилийла дона, жима валахь дона, и кхетам цунна хилла. Иштта хӀораммо вай тӀелаьцча, хӀораммо тӀелаьцча. Амма вукху хир ву цхьаъ тӀелаца йиш йоцуш верг хир ву, бакъо йоцуш верг. И хьанна юкъахь хила тарло шуна, муьлхха тобанна юкъахь хила тарло шуна, хӀунда аьлча спецслужбаш йийшина Ӏаш ма яц, церан шайн белхалой хуьлу. Со ас догӀу даим олуш ду, со и дукха митингашкахула лелла, дукха нах бойзина суна. Дукха къийсалуш дона цаьрца дона, оппозицера баьхкинарш, ца позицера баьхкинарш дона. Церан ерг тактикаш хаьа суна. Цундела хӀо юкъахь, тхуна юкъахь хӀума бацара алий, паргӀат хӀорш ма Ӏелаш я вуьйш ма Ӏелаш. Фитан дан чӀогӀа новкъа даьккхина ду шуна, тӀаккха кхераме фитан ду шуна. Веза-сийлахь волчу АллахӀа шен дешан бакъо тола а йойла хӀо дуьнен чохь, веза-сийлахь волчу АллахӀа баккъала ша гечдина долчу тобанах а дойла вай, барт цхьаъ болуш, вешан къам маьрша даккха, синпаргӀат долуш, АллахӀ дешан бакъо, кхайкхо ма-еза дӀакхайкхо бакъо йолуш дона. АллахӀ хьалта а дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со тховса кхин вист ца хила хьожуш шуна. Амин. Ахь динчу доӀан. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаккха хаттарш дӀадохуьйту вай, имя я аьлларг ву, вистхила мегар ду хьуна. Латина хьайн ваша вистхила мегар ду. Сокол, хьо вистхила тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, со хезаш вуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хезаш ву, ваша. Ас дара сайн хетарг. Вай дай кица ду-кх, гергарло ду олуш дерг дац, гергарло лелош дерг бен олуш. Тахана гӀиллакх, гӀуллакх дуьйцу вай, оьздангалла дуьйцу вай, юкъахь хила безаш бу ларам буьйцу вай. И бийча тоьаш бац и лелош ца хилча. Вай дайша вай къоман тӀе бохам беача, шен чӀирхочун чӀир нисош ца хилла, шен къоман тӀе беана бала дӀаайбаллалц, бала тӀера дӀабаллалц. ТӀаккха тахана хӀокху вайн юкъахь ца кхетамаш бахьана долуш, цхьацца, хӀоранна шен-шен кхетамаш бу, тӀаккха вийна ваьккхина саг вац. И ца кхетамаш юьстах баьхна Ӏад битина, тахана йисра лаьцна болу мохк паргӀат баккха беза хаа дезара вайн. ТӀаккха иза тахана хӀокху чохь хуьлу, иза мичча вахча, и цхьа сагах лаьцна, цхьа фитан не хуьлуш долу къамел долош хилча, окху хӀуманна шен куьйга охӀла лолуш волчу, гӀирс лелош волчу, шен тӀе ватта тхьамдалла лелочу, оцу саги и сацош хилча, олий, къамел кхин дӀа ца дойтуш, дӀахадош хилча цуьнан аз, тӀаккха дӀа бержар дацара аьлла хета суна фитан. Оцу тӀехь жима болх бан безара массара, тӀаккха барт хир бара вай, тӀаккха вана вовшийн дезар дашар хир дара аьлла хета суна, со аьлла ваьлла шуна аьлла диканца бекхам бойла массарна. Ваша, Дела реза хуьлда хьуна, и дош вай дон чекх ца даличи, кху чу а буьйлий, кху чохь блокаш тӀе хӀиттабо, кху чохь дон бистхила, нехан бистхила аьтто бац олий дон, и цхьа хӀумаш дийца буьйло уьш, шайн Ӏалашо дон чекх ца яьлча. Цундела и хӀума, и вай дуьйцуш долу хӀума, и шинне агӀорахь вай хьа ца хилча, чӀогӀа хала ду иза дон. Вай масала а дон, дӀалелош ду иза, тӀаккха вай масийттаза а дон, кхайкхам бинера оцу гулам болчеран нахе дон, шайн баьрча, шайн биргал баьхна болу нах царна дон, вай зӀай халийта дон, вай гӀовш царна болх а бийр бу шуна, и дӀаязъярш, схьаязъярш, вай Ӏад а дуьтур дара, вайн юкъахь вай барт хилча аьлла, иштта и хӀума вай и некъ церга дӀакховдийна бара. Амма цунах вайна жоп хилла дац хӀинца, цу хӀуманна цара хӀума аьлла а дац, тӀаккха вай и дон аьлла дацахь, вай некъа, вай лелош долу хӀуманна тӀера нах мел гӀиллакхах бохахь а, мел ларамах уьш бохахь а, вай духар долуш дац оцу хӀуманах, хӀунда аьлча вай дона низам ду, оцу низам тӀехь вай чекхдовла Ӏалашо ю вай дона тахана. Цундела вай оцу нехан хьола тӀе вай ваьхьа дуьссур долуш дац, хӀунда аьлча вай царех дӀатарлур долуш ду. И барт бохуш долу хӀума вай масийттаза вай дукха а дуьйцу иза, но делахь а хӀокху чу буьйлуш болу наха, и хоьттуш болу нах барий, царна хаа деза иза дона, иза хьа ца холе, вай дӀакховдарх и тоьаш дац, и цара хьа тӀелоцуш ца хилча. Делахь а вай дона, и неӀарш вай цкъа къевлина яц, вай къовлар яц уьш дона, вай дийна мел ду дона. Цундела оцу хӀуманна тидам белаш дона массара. ТӀаккха хаттарш кхидӀа дохуьйту вай, хӀара ши тӀадам аьлла ву, ши тӀадам вистхила мегар ду. Ши тӀадам вистхуьлу? Нагахь санна кхин цхьа а вистхуьлуш вацахь, кхин вай хеттарш кху чохь дацахь, вай коьрта Ӏалашо тахана вай дийца леринарг вай и чекхдаьлла, тӀаккха оцу хӀуманах кхин доха а ца духуша, хӀара гӀирс дӀаберзо мегар ду аьлла хета суна, Дала мукъ лахь юхаболехьа, субботехь довр ду вай эфире, тӀаккха мел хьалхеро а дуьйна, и довзийта а хьовсур ду вай. ТӀаккха юха дистхуьлуш Ӏийр ду вай, иншааллахӀ. Массарна а Дела реза хуьлда хӀокху чу бевллачарна, ладугӀучарна а, Дала шен дуьхьа дойла, Дала барт цхьаъ бойла вай массо а хӀуманна тӀехь. Дала вовшийн дезарий, вовшийн дашарий лойла вайн. Басхан, тӀаккха ахь доӀа а дина, вай дӀаерзор ю кхара тӀехь, иншааллахӀ. Веза весийла волчу Дала ша шен хьакъ дӀаделлачарех, элчан, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан суннат тӀехь лаьттинчарех, вовшийн сий тӀекхийдинчарех лардина а долуш, дегнашца а, ойланашца а, могӀанашца а цхьаъ дойла вай веза волу Дала ша. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. АллахӀ Дала лаьтта букъ тӀехь къинхетам бойла вайх, лаьтта кийрахь къинхетам бойла вайх, шена дуьхьал хӀуьттучу дийнахь къинхетам бойла вайх веза волу Дала ша. Дела реза хуьлийла хьуна, ЗӀене хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ. Амин. Ахь динчу доӀана массеран а буьйса Дала декъал йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.